aftur velkomnar. Við erum með langa og ítarlega dagskrá hérna. En ég ætla að byrja því að biðja hana Fríður Ós Valdimarsdóttur, formann Kvenréttindafélagsins, að koma hingað upp. Hún ekki hérna? Jú. Já. Það náttúrulega sönn ánægja að sjá hvað margar hafa mætt hérna og hvað þetta breiður hópur sem kemur hingað. Hún gerði eitthvað algjört rugl. Gott að byrja á því. Svona. Mér langar bara að bjóða ykkur velkomin á fund konur í pólitík. Konur sem stjórna. Þessi yfirskrift þykir eflaust sumum stuðandi og það áttu nú vafa lítið að vera. Mér finnst svona að ílítið tabúan þegar maður tala konur sem stjórna, konur sem vilja stjórna, konur sem reyna stjórna og ætla stjórna. Það í lagi að segja konur sem vilja hafa áhrif og konur hafi áhrif. En hér inn eru konur sem hafa stjórnað, konur sem eru að stjórna og konur sem vilja stjórna. En nú það. Ég hringdi í Alþingi á dögunum og spurði hvernig kynjahlutfallið að þingi í dag og mér leiði pillutin sem ég var í svona vondanornin að spurja speilin hver fegurst bara býður spennt að núna hlutfallið 46-54 og glerþakið kannski ekki bara sko brotið kannski það að fara og bara hugsanlega kannski nei kannski það að hverfa En við stöndum enn frammi fyrir þeirri staðrend að starfsaldur kvenna í pólitík miklu lægri en starfsaldur karla. Konur fá síður framgang í stjórnmálum en karlar og síður valdar í valdamikla stöður innan stjórnkerfisins. Einu sinni þá ætlaði ég í pólitík. Ég var 21 árs og fékk mikinn stuðning frá konum í öllu ferlinu. Og reynsla mín að því prófkjörsævintýri var þó til þess að mér langaði aldrei aftur í pólitík. Ásaki, ég vera nú í glasinu. Það var því ég gekk út úr stúdíu á X-inu með kökkinn í hálsinum. Eftir að hafa verið nánast svona leitt í gildru af þáttastjórnanda og öðrum yfirmælandi sem var með mér í prófkýri í framboðinu. Og framkoma við mig var hræðileg og það var vegna þessi ég var í kona, ung kona. Það var ekki tilviljun, ekki tilviljun. En kvennastuðningin sem ég fann í öllu þessu ferli og kvennasamstöðuna í pólitík hef ég alltaf geymt á góðum stað í mínu hjarta. Bann við kaup og vændi, styrking fæðingarorlofs mæðra, fæðingarorlof feðra, dagvistun barna, réttindi hinsegin fólks, bann við strippklúbum. Eru mál sem ég leiði mér að segja og skilgreina sem mál sem komast í gegn vegna samvinnu og samstöðu kvenna. Innan og utan þings. Og svo eru önnur mál sem stuðla að kvennfrelsi og kvennréttindum sem hægt vera að koma í gegnum þingið á samvinnu kvenna. Eins og lög gett stafræna ofbeldi að hrelli klámi, raunsari lausn í dagvistun ungbarna, það lengingu fæðingarorlofs, og réttmætir í lög þungunarof og svo mætti áfram telja. Og það fátt sem reyði mig meira og jafnvel særir mig en kvenfyrirlitning í pólitík, bara hreitt og klár sexismi. Dæmi, þegar þingkona í pontu að þingkarli beðunum að róa sig. Þegar þingkona sögð að springa úr frekju. Þegar þingkona sögð að vinna eftir reglum eftir barnalegum leikskólareglum. Þegar þingkonu líst með súkkulaði út að kinnar. Þegar þingkonu líkt við gluggatjöld eða gluggaskraut.
og upp á síkastið varð ég mjög reið. En svo umbreytist reiðin í orku, því við í kvennréttindafélaginu erum í þeirri aðstöðu að geta kalla saman konur úr ólíkum áttum til að ræða konur í pólitík. Ræða hvernig það fyrir konur að vinna í pólitík og jafnvel bara kannski og mjög mikið vonandi að skapa rými fyrir konur í pólitík til að styrkja samstöðuna og samvinnuna. Því saman getum við allt sem mitt heitasta mottó í lífinu. En ég verði að fá að nefna eitt að hlutverk kvennaréttindafélagsins að berjast við kerfið, að breyta samfélaginu, að kalla konur saman. Byggir á því að konur og fólk séu meðlimir í kvennaréttindafélaginu. Þannig ég ætla að fá að skjóta því inn að hvetja ykkur góðfúslega að skrá okkur í félagið og þið finnum með hann á borðinu. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra og bara þakka fyrir mig og hlakka mjög mikið til að heyra hvað konur hafa að segja hérna í kvöld. Takk. Áður en ég býð Sigríði Dúnu velkomna hingað upp að tala tæpi tungulaust konur og pólitík. Væntanlega bæði út frá reynslu og hérna og einhvers konar akademíu. Þá ætla ég að koma frá mér því sem að ég hef verið beðin að þakka hér fyrir sem að að ölgerðin splæsti á okkur sólbert aldingjór og Nói Sirius splæsti konfektinu. Svo það eins gott að því sé haldið til haga. En Sigríður Dúna gjörðu svo vel. Komið sæl öll sumun og ég segi eins og Steinun. Það ekki rétt munna hjá mér, jú, og Fríða, að hvaða gaman hversu vel mættir hér. Hún Fríða hringdi í mig fyrir nokkrum dögum og sagði getur ekki talað í 15 mínútur. Og með hér nú þessu, ég sagði nei, ég get nú kannski ekki talað í 15 mínútur, en ég skal tala og hér ég komin. Og eins og við Fríða töluðum að þá langaði hann að fá að heyra hér á þessu fundi eitthvað það sem að mér heyrist að gangi kvenna á milli undir heitinu flekakenningin. En ég hef undanfarið verið að skoða kvenna baráttu á Íslandi út frá gosvirkni og flekareyfingum í jarðskorpunni. Og það mjög nærtækt hér á landi. Vegna þess að við búum jú á mörkum Evrasíu flekans og Ameríku flekans og það farið með ferðamennin að sjá hvernig þetta mjókkar og eða vikkar og það fram eftir götum. Og við fáum sífellda fréttir af jarðhræringum hér af öllu tagi og erum alinn upp við það í skólakerfinu að kunna skila á því, svona nokkurn negin, hvað eldgos er. Svo leiðis að eldgos nærtæk samlíking hér á landi og víðar sjálfsagt líka. Nú flekarnir í jarðskorpunni eru á hreyfingu, eins og þið vitið, og á flekasamskeytum þar byggist upp spenna sem stafar af misgengi. Svona misgengi. Spenna getur einnig myndast inn á miðjum flekum og þá það staðbundin þrýstingur. En við skulum ekki tjúksa og mikið það, við skulum bara halda okkur við jarðskorpuflekana og hvernig þar sem að þeir rekast á verður til spenna. Við verðum vör við þessa spennu í jarðskjálftum og í kjölfarið getur, það köllum við gosóróa þegar jarðskjálftar mælast og í kjölfarið getur kvika í eldstöð náð upp á yfirborðið ekki dendil í eldstöðinni sjálfri eins og við sáum í Holurhrauni því að kvikan þar virðist hafa komið úr borðabungu
En í kjálfar slíks óróa og skjálta og núnings og spennings að þá getur kvikan komið upp og úrverður gos. Kenning mín að kvenna baráttan falli að þessum lögmálum. Á kynja samskiptum samfélagsins hugsiði nú kynin sem tvo fleka. Evrasíu flekan og Ameríku flekan sem sífellt að núast saman. Og þetta köllum við kynja samskipti á milli þessara tveggja fleka. Á kynja samskiptum samfélagsins byggist upp spenna alveg eins og með jarðskorpuna vegna misgengis á milli annars vegar félagslegra breytinga sem breyta aðstæðum kvenna. Við höfum séð gífurlegar félagslegar breytingar í ásíðustu 100 árum frá því að þéttbýli tók að myndast á Íslandi með frá ströndinni. Og á milli annars vegar, hins vegar lífsægra hugmynda sem að koma úr bændasamfélaginu hvert sé hlutverk kvenna. Hlutverk þeirra í vitund okkar margra að vera mæður og húsmæður og annast þá sem að þurfa á umönnun að halda. Sem sagt þetta er sko núningur á milli annars vegar breytinga í daglegu umhverfi kvenna yfirborði þjóðfélagsins og hins vegar á milli lífsægra hugmynda hverjar konur eru og hvað þær eiga að gera sem breytast mjög hægt. Þannig að það er núningurinn. Og þegar þessi núningur verður óbærilegur, konur þola ekki við lengur, þar get ekki komið lífi sínu heim og saman við það sem er ætlast til af þeim annars vegar og þess hlutverk sem þeim er líka ætlað að gegna út í samfélaginu. Að þá safnast í kvikuhólfið undir eldstöðinni, gosórói mælist á skjálftamælum og það losnar spennuna, kvikan flæður upp á yfirborðið í formi baráttuhreyfinga kvenna sem hafa það að markmiði að leiðrétta þetta misgengi sem konur skynja eða finna fyrir og það gís. Eftir ákveðin tíma tekur gosið enda, ýmist vegna þess að baráttuhreyfingarnar ná markmiði sínu og kvikuhólfi tæmist, eða það tæmist af einhverjum öðrum orsökum og kvikan, eins og að kvikan leitar annað. Það getur kvika runnið úr hálftómu kvikuhólfi yfir í annað. En lítið virðist breytast í grunngildunum og svo fer aftur að mælast gos órói og aftur verður gos í kvennabaróttunni og þannig koll að kolli. Við getum rakið sögu íslenskra kvennabaróttu út frá þessu lögmáli gosvirkni, út frá jarðskjálftum í undanfara gosa, kvennabaróttu gosa, gosanum sjálfum og hvernig kvikuhólfi síðan tæmist þegar markmiðum hreyfingana er til dæmis náð. Ég fer ekki nánar út í það hér, en helstu gosin sem hafa orðið eru kosningaréttar barátta kvenna undir og upp úr aldamótunum 1900 sem skaffaði okkur á endanum kosningarétt og kjörgengi og við heldum upp á 100 ára afmæli þess í fyrra. Eftir að því markmiði var náð, var kvikuhólfið undir þeirri hreyfingu tæmt að því ég virðist vera. Eftir að Ingibjörg H. Bjarnason hafi verið kosin á þing 22, að þá var þetta og það búið sína fram á það að konur gætu farið fram til þings og gætu kosið sína fulltrúa að þá kvikuhólfið í þessu gosi tæmt. Og það hreyfðist lítið alveg til 1970 þegar reisokka hreyfingin kom fram, það næsta gos. Og svo kvennaframboðin og kvennalisti rúmum áratug síðar. En af hverju ég að tala kvennabaráttu þegar efni konur og pólitík? Það vegna þess að kvennabaráta pólitík.
Og þetta er pólitík sem hefur fram til þessa að mestu verið stunduð á konum. Og ég að tala kvennabaráttu vegna þess að hún forsenda þess að konur geta nú tekið þátt í þeirri pólitík sem framfer í helstu stjórnunar stofnunum samfélagsins, alþingi, sveitarstjórnum, nefndum og ráðum og stjórnum út allan bæ. Og það var ekki auðsótt að hleypa konum að. Fyrir 100 árum var það, hreinlega ekki. Og ekki enn. Möguleiki á ég geti fengið vasklas? Og á alþingi eru konur nú tæpur helmingu þingmanna og vissulega sína reynsla og kenningar það að það þarf ákveðin lágmarksmassa til að konur geti látið að sig kveða í karllægum stofnunum eins og þinginu. En það nóg að koma konum að eins og kvennalistin söng árið 1983 og keyrði á pallbílum bæðin. Mikinn fögnuð okkar sjálfra. Það þurfti þá. 1983 voru aðeins þrjár konur í þinginu og samsvarandi fáar annars staðar þar sem ráðum var ráðið. Í dag svarið hins vegar nei. Það ekki nóg að koma konum að. Það ekki nóg að telja hausa út frá líffræðilegu kyni. Því það sem skiptir máli núna þegar þessum massa náð nærri helmingi þingmanna og þótt fyrr hefði verið að það eru hugmyndirnar sem í þessum hausum svo ég taki óvirðulega til orða. Konur ekki endilega feministar. Og hvað eigum við með feminista eða feminisma? Ósköp einfaldlega það að átta sig á og vinna markvist gegn kynjamismun. Líffræðilegt kyn engin trygging fyrir því. Konur margbreytilegar, ekki allar eins, eins og kallveldið hefur löngum umgengist konur. Sumar feministar og til karlar sem meiri feministar en sumar konur. Við því ekki að tala líffræði, heldur hugmyndir. Og kynjakvóti getur ekki leist málið þótt hann geti hjálpað. Við þyrftum feminískan kvóta til þess. Ég get ekki séð hvernig að koma því við í núverandi flokkakerfi, en þannig það að mínu viti. Því verður þó ekki á móti mælt að líffræðilegt kyn mótar reynslu fólks og þar með hugmyndir þess. Á meðan enn hallar á konur í þjóðfélaginu og þær finna þessa mismunun á eigin skinni, líklegra að konur séu feministar en karlar. En það ekki örugt. Ég rekst enn á konur sem segjast aldrei hafa fundið fyrir neinni mismunun vegna þess að þær konur. Og þótt sífellt fleiri karlar tilengi sér feminískar hugmyndir, þá segja sumir að þeir finnist vera boðflennur í kvennaboði því þeir hafi ekki þá kynbundnu reynslu sem konur hafi. Og þá það kvenna að taka vel á móti ef karlar vilja slást með í för sem ég tel mjög mikilvægt. En við samsagt að fást við margbreytileika og hann víðar. Því að rétt eins og konur margbreytilegar feminismin það einnig. Það til fjölmarga tegundir af feminisma, hægri feminismi, vinstri feminismi, feminismi sem afneitar hægri og vinstri, menningarfeminismi, jöfnunarfeministi, lesbísku feminismi og svo framvegis og svo framvegis. Konur í pólitík og þess vegna karlar eður vilja tilinga sér feminískar hugmyndir hafa úr mörgu að velja. En spurningin velja konur í pólitík að hugsa út frá feminisma í störfum sínum yfirleitt? Ég hef lítið orðið verið við það undanfarin ár. Þótt sumir flaggi hugtakinu í tíma og ótíma
og framkvæmi svo stjórnvaldsaðgerðir sem ganga þvert á feminískar hugmyndir. Má þar nefna að lækka greiðslur til feðra í fæðingarorlofi svo mjög að hugmyndin að baki orlofinu nær ekki fram að ganga, að vera rónýtt. Hugmyndin að baki orlofinu er kannski fyrst og fremst að stuðla að hugafarsbreytingu. Hugafarsbreytingu hvað varðar hlutverk kvenna og karla í samfélaginu sem skila sér út á öll svið þjóðfélagsins til að mynda út í atvinnulífið. Því að karlar fari í fæðingarorlof, ekki síður en konur, að, hvað, að þá er ekki lengur grundvöllur til að gera þann greinamun á konum og körlum sem fari í atvinnuviðtal, að annað er að fari heim en hitt ekki. Þannig að þetta mál sem er kallað sjálfstætt fæðingarorlof feðra og ég kom að á sínum tíma, það er miklu, miklu starra en sem nemur fæðingarorlofinu. Og þar sem að það stuðlar að hugafarsbreytingu af þessu tagi, að þá stuðlar það um leið að því að breyta þeim gömlu menningarhugmyndum sem ég nefndi áðan og sem valda misgenginu. Það stuðlar um leið að því að koma í veg fyrir misgengi. Það ekki endalaust hægt að segja hér var hrun. Eða láta undir höfuleggjast að leiðrétta svona gjörðir þegar hagur vænkast. Þetta aðeins eitt dæmi, en spurningin áfram. Einhver feminismi í þinginu? Og þá undanskil ég síðbúnar tilraunir félagsmálaráðherra til að laga fæðingarorlofið sem eru allt of seint framkomnar. En ég spyr ykkur hér, konur á Alþingi, einhver kvennapólitík í þinginu? Getur verið að feminísk umræða eigi sér stað í þinginu án þess að við hin sem erum utan þings verðum vör við hana? Að feminismi eða einhver tegund af feminisma sé leiðbeinandi gerð og afgreiðslu þingmála? Ó, ég búið með 10 mínútur? Ég sem alltaf hef verið 7 mínútur og held ég geti aldrei náð 15. Þá bruna ég bara áfram, þetta að vera búið. Það nóg að málum að taka á. Viðvarandi óútskýrðu launamunu kynjana, tvöfalt eða margfalt vinnu álag kvenna, ofbeldi gegn konum, lífeyrisréttindi kvenna og svo framvegis og svo framvegis. Ég ekki einum að hafa lítið orði vör við markviss tök á slíku málum í þinginu eða öðrum stjórnvaldsstofninum. Það á við fleiri en mig og við sjáum það í gosvirkninni sem hefur átt sér stað hér á landi á undanförum árum. Það hefur mælst töluverður gosórói í feminísku málum undanfarin ár utan þings. Vil ég þar sérstaklega nefna brjóstabyltinguna og beauty tip síðuna, einnig drusluganguna. Þessar aðgerði snúast misnotkun og líkama kvenna og hvernig hann skilin og meðhandlaður í samfélaginu. Það ekki skrítið í kjölfar þeirrar klámvæðingar sem yfir okkur hefur riðið frá því aldamót. Klám hefur alltaf verið til en aldrei eins óheft og umfangsmikið og nú. Klámi hlutgerir auðvitað og niðurlagi líkama kvenna og með því að bera brjóst sín, benda konur á að brjóst ekki klám og svo framvegis. Ég skil þessa aðgerð því þannig að með henni reyni konur að taka líkama sinn til sín aftur. Að ber brjóst á almannafæri séu aðferð kvenna til að af klámvæða líkama sinn. En það samt fleira á ferðinni. Undir þessu líkamsvætta yfirborði gosóróans tel ég að þessar aðgerðir eða skjálftar, við getum kallað þetta skjálfta líka ef þetta ekki þegar orði gos snúist almennt virðingaleysi við konur og það sem þær hafa fram að færa þar snúast viðvarandi ójöfnu kynjana á öllum sviðum samfélagsins og skeytingaleysi í þeim efnum Á einsásamari ammali brjóstabyltingarinnar í massíðaslinum sagði talskona hennar
Það er búið, og nú vitna ég orði rétt, það er búið að vera magnað að sjá hugafarsbreytinguna á þessu eina ári. En við erum hvergi nærri hættar. Frelsun geirvörtunar aðeins lítið skref í áttina jafnrétti, enda það sýnilegasta dæmið viðlúðandi kynjamisrétt í samfélaginu, druslu skoðum launamisrétt og margt annað. Hugafarsbreyting, viðlúðandi kynjamisrétti, kannistu við þetta? Er þetta rætt í þinginu, stelpur? Ef ekki, af hverju ekki? Þar sem að konur eru nú nær helmingur þingmanna, að þá ættu þær að hafa það nauðsynlega massa til að gera það. Eða hefur karlveldinu tekist að aðlaga konur svo vel að sínum hugmyndum og skipulagi að það hefur þakkað niður í konum? Hefur því tekist að soga til sín femínískar hugmyndir kvennabaróttunar, þetta kalla svampáhrifin, gert þar til málamyndað sínum og þannig dregið úr þeim tennurnar? Þær eru þarna einhverstaðar, þessar hugmyndir, í stefnuskrám flokkana. En það liggja í láginni því það teljast ekki mikilvægar. Eða til mikilvægra mála og stráka leikurinn heldur svo bara óáreittur áfram. Loka spurning mín til ykkar stelpur sem sitja á þingi hafið þið hugsað ykkur að gera eitthvað í átt að hugafarsbreytingu og afnámi kynjamisréttis? Eitthvað róttækt og sýnilegt. Eitthvað sem við sem ekki erum á þingi sjáum. Og getið þið hugsað ykkur að taka saman höndum þvert á flokksbönd til að vinna slíku málum brautargengi. Og það athyglisvert að það sem okkur var ekki skipað til sætis, þá sitja stjórnarþingmenn hér og stjórnarandstöðu þingmenn. Það lofar ekki góðu fyrir þessa síðustu spurningu. En þetta eru stóra spurningar og ég vona að eitthvað verður svör hér á eftir. Þakka ykkur fyrir. Þakka þið fyrir, Sigríður Dúna. Hér var varpað fram spurningum og á eftir munu sjö konur koma hér upp og flytja ávarp. Þeim eru gefnar alveg frjálsar hendur það hvernig að nýta þann tíma, hvort að þær vilja svara spurningum Sigríðar Dúnu eða hvort að það eitthvað annað sem þið liggur á hjarta. Þetta eru sem sagt sjö konur sem starfa í pólitík. Þær eru á þingi, á leið út af þingi eða inn. Það var haft samband við alla flokka sem eiga fulltrúa á þinginu núna og allir senda fulltrúa sinn hingað í dag. Það var tekið vel í þessa umleitan allstaðar. Auk þess hafði svo viðreist samband við okkur óskað eftir að fá vera með og við tókum því að sjálfsögðu vel, þannig að hér er fulltrúi viðreistna líka. Við höfum háttinn þannig að konurnar þær koma hér og flytja sín ávörp í stafrófsröð nafna sinna. Það þýðir að Ásta Guðrún Helgadóttir frá Pírötum ríður á vaðið. Þá átti Björt Ólafsdóttir að koma frá Bjartri framtíð. Hún forfallast hins vegar. Þannig að Hanna Birna kemur þá á eftir Ástu. Katrín Júliusdóttir á eftir Hönnu. Þá Lilja Dögg Alfreðsdóttir. Já, ég gleyma nefna flokkana. Já, Hanna Birna, hún sem sett í sjálfstæðisflokknum. og Katrín í samfylkingunni. Þá er það Lilja Dögg, Alfreðsdóttir úr Framsóknarflokki, Sigrún Ingibjörg Gísladóttir frá Viðreist, Sigrún Gunnarsdóttir sem er frá Bjartri framtíð og loks Svandís Svavarsdóttir frá Vinstrihreyfingunni grænu framboði. Við ætlum að keyra þessi ávörp bara öll og opna svo fyrir spurningar að þeim loknum.
Og þá byrð ég Ástu Guðrúnu Helgadóttur að koma. Gjör svo vel. Já, takk hérlega fyrir að halda hennan fund. Ég held að það sé alveg rosalega mikilvægt að ná konum, sérstaklega konum í pólitík, fer pólitíst saman til að tala sína reynslu í pólitík. Nú ég talsvert ung. Ég 26 ára. Ég fædd 1990. Ég elst upp við það að það konur í deiglunni. Það konur sem eru á alþingi, það konur sem eru borgarstjórar, það konur sem eru að klífa metorastíðan og ég elst upp við það og ég held að það sé algjörlega grundvallar atriði því og ástæðan fyrir því að ég ákveð 23 ára gömul að stíga mín fyrstu skref í pólitík. Það var því ég hafði fyrirmyndir. Og ég held að þessa fyrirmyndir og mikið að þessum konum eru hérna í þessum sal sem voru bara í sjónvarpinu að veita viðtöl þegar ég var lítill krakki. Og ég horfði alltaf að fréttirnar út þegar ég var svo mikill nörd sem barn og vildi alltaf að vita hvað var að gerast. Og ég sá þessa konur og það var ekki minn eðlilegt að það væru konur að tala þjóðmál. Og ég svo rosalega þakklátt þeirri í raun og veru byltingu sem kvennabaráttan á 7., 8. og 9. og 10. áratugnum hafði. Því það gerði það verkum að þetta var ekki jafn mikill stökkpall fyrir mig. Mér langar bara til að þakka ykkur öllum sem tóku þátt í því, alveg fullri einlægni fyrir það að hafa stigið þessi skrif. Mér langar svolítið það sem ég fyrst og ég yngst, að mér langar til að segja ykkur svolítið frá því hvernig og af hverju ég byrjaði í pólitík. Og af hverju ég ákvað að taka þetta skref og bjóða mig fram með pírutum. Það var nú þannig að ég hafði sumarið 2011 og aftur sumarið 2012 þar til Íran. Og þar var ég og horfði upp á samfélagi þar sem var ekki lýðræði. Ég horfði upp á samfélagi þar sem konur voru beinlíniskúaðar, karlar voru líka beinlíniskúaðar. Það voru ákveðin kóði það hvernig maður mátti klæða þig, hvað maður mátti segja, hversu mikið hörund mátti sína. Ég þurfti að vera með slæðu, hijab, ég þurfti að kaupa með sérstök föt sem voru nógu víð og það fram til götunum. En í Íran þá kynnti sér líka konum sem höfðu náð litlum sigurinn í sínu nærsamfélagi. Ég hitt til dæmis eina konu, móður vinkonu minnar þarna úti, í Balboð Saar við strendur Kaspíahafsins og hérna hún hafði fengið það í gegn að konur mætti hjóla því að konur megi ekki hjóla í Íran en hún hafði fengið það innan síns bæjarfélags að konur mætti hjóla og hún hafði bara háð sína pólitísku baráttu við bæjar yfirvöld þetta var kannski svona 100 manna bær en hún gerði þetta alveg sama þótt að yfir höfuð þá hafi landið verið kúað yfir höfuð þá þurfti hún að klæða sér frá yliti hvirvil á hverjum degi og það framtu göttunum. Og þetta verður svona litlu góður hlutinir sem að sá sterkar konur taka sér til og breyta ykkur, að lefa konum að hjóla. Hverjum hefði dottið í huga, það þurfti að vera réttlætismál eða baráttumál. Þannig að þegar ég kem heim 2013, þá skrá ég mig kurs sem heitir Konur og stjórnmál frá 1815 og upp. Ég að lesa Silvíu Pankhurst og ég held að flestir henni inni vita ábyggilega hver Silvía Pankhurst er. Náttúrulega eina fyrstu súfragettanum sem berði bara mikið fyrir því að konur fengi kjörgengi. Og ég þarna og ég hugsa með mér, himneini, af hverju teki ekki bara þetta skref? Það konur búin að deyja til þess að ég geti fengið það kjörgengi sem ég hef. Það forréttindi að fá að taka þátt í lýðræðisríki. Það forréttindi að fá að taka þátt sem ung kona í lýðræðisríki. Já, það verður erfitt, já. Ég hef verið kölluð skrautablaða minni sem vildi frekar tala við Karlmann fjármál. Þótt að ég hafi setið í nefndinni, þá var náttúrulega miklu betra að tala við Helgara. Hún með öllum ólfustnöðum, en hérna, ég bætti verið svona hliðinan sem skraut. Já, ég tek eftir því að Karlkins ráðþara til að labba út úr salnum þegar ég byrja að tala út í það ekki nógu merkilegt það sem ég að segja. Og það margt sem við þurfum að gera betur og alþingi þarf að gera betur. Og ég held að það sé margt sem við erum að gera og þessi kvenréttinda barátta sem við erum búin að vera að há undanfarna einu og hálfa öld, það aldir, hún að skila sér. Við erum byrjað að tala kynja hagfræðigreiningar, eins og til dæmis í línfrumvarpinu. Við erum byrjað að hugsa aðeins svona að við þurfum að taka tillit til
þess hvernig launamunur kynjanna hefur miklu víðtækari áhrif heldur en við gerum okkur grein fyrir. En ég held að fyrst og fremst að þurfum við að breyta því hvernig þingi starfar. Þetta er ómanneskjulegur vinnustaður. Hann er óhollur fyrir konur og kalla. Þetta er óhollt fyrir fólk sem á börn, langir vinnudagar, langar vinnutarnir. Umræðan og orðræðan er hræðileg. Og ég held að það er það sem gerir það mest óaðgengilegt fyrir unga konur og unga karla að taka þátt í þessu starfi. Og ekki síst konur, út af því að ég myndi aldrei vilja það í mínu litla lífi að eignast börn og vera á þingi. Ég held að það sé bara mögulega eitt erfiðasta sem ég geti hugsað mér því miður. Og þegar maður horfir fram á sinn starfsvettvang og sína framtíð og sér ekki fjölskyldu líf með sinni vinnu, þá er það mjög sorglegt. Og það til dæmis eitt sem við þurfum að breyta, ekki bara fyrir konur heldur líka fyrir framtíðina og fyrir karla. Þannig að allir getur tekið þátt, alveg sama í hvaða félagslegu aðstæðum eða þar framtíku utanum. Ég held að ég sé búið með mína 5 minútur, já, og með þess að 50 sekundur betur. Þannig að ég bara þakka fyrir mig og hleypi næsta að. Gjörðu svo vel, Hannabjörn. Kæra þakkir og takk fyrir að bjóða mér að vera með ykkur, ótrúlega ánægjulegt. Fyrst svörum við spurningunum en að Sigríðar Dúnu því ég er svo vön að svara henni skilmerkilega, ég er alinn þannig upp. Já, það er feminismi í gangi á þinginu. Það má vel vera hann kom ekki nægilega vel fram en hann er til staðar. Og kannski er sterkasta merkið það að þessi feminismi gangi á þinginu, sem ég ger mig grein fyrir allir átta sig ekki á, það er þver pólitísk kvennasamstaða mjög margt sem enginn átta sig á. Það er það að í fyrsta skipti kannski í sögu þingsins, nefnilega held ég, taka konur höndum saman alveg þvert á allar flokkslínur. Í gamla daga þegar ég var fyrst að byrja í pólitík, segi ég í gamla daga, þá var þetta vinstri kvennapólitík og hægri kvennapólitík. Við vildum ekkert með þeirra pólitík hafa og þær vildu ekkert með okkar pólitík hafa. Nú er staðan önnur. Það er talsverður árangur. Og ég vil svona þarna, klappa félögum mínum og þingi fyrir það. Ég ætla aðeins að staldra við þessa fyrirsögn. Konur sem stjórna. Ég held að það sé ótrúlega mikilvægt fyrir konur að leyfa sér að segja að þær vilji stjórna. Einn af vandanum við það að konur stjórni er það að við megum ekki vilja völd. Það er ókvenlegt, það er ekki í anda þess að við erum aldar upp með, við tölum alltaf að við erum einhvern veginn fengið þau, við vildum þau ekki endilega. Við erum að þora að segja ég vil völd, ég vil stjórna og vera óhræddar og ófeimnar við að nálgast viðfangsefni þannig. Ég held að það skipti máli. Svo ætla ég að staldra við stöðu kvenna í pólitík og ég ætla að leifa mér að segja að ég er að fara úr pólitík og það gefur mér alveg himnest frelsi. Ég hefði aldrei trúað því að mér líður núna aftur en sér ég var 25 ára og var reyna áttam á því hvort ég ætlaði í pólitík eða ekki. Það er drullu erfitt að vera kona í stjórnmálum. Og það er bara þannig. Og við getum á öllum tillitögum barið okkur á brjóst fyrir það að vera besta land í heimi þegar kemur í jafnréttismálum. Og engan langar til þess að varpa skugga á þá stöðu og segja það er allt öðruvísi að vera kona samt í pólitík. Það er það. Ég finn fyrir því á hverjum einasta degi. Ég finn fyrir því í kommentunum frá ungu strákunum sem segja, þegar ég bauð mig fram sem formaði sjálfstæðarflokksins, og þeir voru 18 ára, við erum að tala 18 ára stráka, sem settust á móti mér og sagði hann er byrjun 8 ára, það er hvað að gera. Ég meina, þú ert búin að vera borgast, þú ert búin að vera í pólitík og allt það. Þú ert alveg efnileg og flott. En býtu, come on, þetta er bara mikið. Þú verður bara að bíða þangað til þinn tími kemur. Og gömlu kallana, sem sáðu segja við mig á landsfundi, Hanna mín, þú ert með 2 börn. Býtu, hvað er hann Bjarni með mörg? En það var alltaf stöðugt er ég að svara spurningunum um það, hvernig ósköpun ég geti þetta? Og hvernig ég samræmið allt saman? Og milli þess sem ég reyni síðan bara að vera naglinn sem allir halda við síðan sem erum í þessu, þá er manninu mínu vorkind fyrir að vera giftur mér. Þýttur að hræður að vera kættir að vera giftur henni hönnubirni. Þýttur að hún er svo frek og grimm og eitthvað, nei, ég skil þetta ekki. Og einhvern tímann að lasi ég í fjölmiðlum að mersta martröð einhvers manns væri svo að keira aftan á mig. Þannig að ef við förum út í þetta annað borð, þá erum við ekki venjulegar konur. Heldur erum við ógeðslega harðar, við erum kaldlindar, við erum á köflum kyn, lesum við konur í stjórnmálum, það eru líka kynkaldar líka sko. Það eru algjör ís, það eru bara úti, eitthvað stöða, það eru ekki eins og konur. Það eru einhver annari gerð. Þannig lifa þar af. Þannig ég hef mætt þessu viðþorfi á hverjum einasta degi.
einasta degi frá því að byrjaði stjórnmálum hefur þurft að útskýra það. Og ég fór í stjórnmál á sínum tíma vegna þess að mér langaði þess ógeðslega að vera konan sem sagði já. Mér langaði svo að breyta. Ég var alltaf að byrja konur að fara í stjórnmál og ég ætlaði að vera konan sem sagði já. Og síðan ákvað ég að hætta og sagt hér í trúnaði, þetta nokkuð að verða bara. Það langt síðan ég ákvað að hætta. Ég ákvað að hætta þegar ég upplifði hörmulegustu augnabliki mínu lífi í gegnum pólitík. Þá ákvað ég að hætta. Ég ákvað hins var ég skildi aldrei fara út og skella hurðum. Ég hugsaði með mér, stjórnmálinga meira skilða mér. Ég fór inn, fekk fullt að tækifærum, ég ætla ekki út þannig. Ég ætla út og gefa tilbaka. Og þess vegna ætla ég út, með sama hætti ég fór inn, á þeirri forsendu, að konur verða að fá sömu tækifæri. Og ég ætla að segja satt það hvernig að vera konu í stjórnmálum. Og það erfitt, en það alveg hægt. Og konur fara miklu frekar, ef við segjum sannleikan það. Þá búa þær sér til bakland, þær haldi höndin á kynsystrum sínum þegar hlutinir eru erfiðir og þær vita hvað þarf til að taka slægin. Þannig við verðum að vera einlægar með það, og ég held við séum allar að reyna það, verðum að vera einlægar með það, þetta töff bransi, en það algjörlega hægt að sigra hann. Og það þetta taka hann á því og vera maður sjálfur, vera kona í pólitík, ekki lítill kall. Takk. Takk fyrir Hanna Birna og þá það Katrín Júliusdóttir. Takk fyrir þetta og gaman að sjá mætinguna hér og áhugan á þessu sviði að þessum hluta stjórnmálanna vegna þess að ég held að við ræðum þetta allt og sjaldan. Þegar við heyrum tölur eins og 46% hérna, alþingismanna eru konur, þegar við höfum haft nýverið Jóhönnu Sigurðardóttur sem forsætisráðherra, við erum ennþá að tala Vigdísi Finnbogadóttur og í hugum okkar margra hún okkar eilífi forseti. Þá einhvern veginn, þá fáum við það kannski á tilfinninguna hlutinni séu bara komast að dálítið góðan stað. En það eru þetta ekki þannig og við höfum einu sinni haft forsætisráðherra sem var kona, við höfum einu sinni haft forseta sem var kona. Og við höfum aldrei verið meiri hluti þingmanna. Og meðan að staðan þannig að þá er ekkit norm í gangi að það sé hér einhverju jafnrétti náðu eða jafnrétti stöðu karla og kvenna. Og þess vegna ennþá mjög mikið verk að vinna. Og við vorum í svona útastætt í dag við Hanna Birna og ég sagði nú við hann að ég vonaði nú allavega á okkar svona tíma meðan að við varum ennþá uppi standandi fengjum við að sjá að allavega nokkru sinnum færu konurnar yfir glerþakið og yrðu fleiri heldur en kallitann og þingi. Vegna þess að ég held að skipti máli, það rétt, auðvitað snýst þitt hugmyndir, en þetta snýst líkum fyrirmyndir. Þetta snýst það sem að ástökur og lísti hér áðan, það að það verða okkur svona kroppsbundin, svona hinn kroppsbundna þekking á valdi verði jafn mikið kvenlag og karlag. Ég ólstu fyrir að hún væri karlag. Það að segja að valdið var karlmannsrödd í útvarpinu að segja mér eitthvað rosalega mikilvægt. En ég vil að krakkarnir mínir upplifi að það sé jafnt. Það skipti engu máli. Röddin valdið bara að fólk sé að segja eitthvað skynsamlegt. Þannig að þýleitinu til skipta hausarnir máli. Mér langar bara að segja ykkur aðeins kannski mína svona upplifun af því að vera kona, ung kona í stjórnmálum. Ég alinn upp þannig að ég alinn upp þegar ég 16 mánaða þá eignast ég tvíburabræður. Mamma, ég fór ekki til damömmu, heldur tók pabbi mig mikið með bara í vinnuna. Ég þvældist með honum í fristihúsi, umgekkst hann mikið og síðan svona þegar leið á að þá sótt ég mikið í það, ég átti vinahópa sem voru mikið strákar, ég varð unglingur sem hlustaði á þungarokk, keyrði hratt og svona var svolítið eins og við höfum stereótípuna af strákunum og umgekkst á mikið. Mér fannst það aldrei neitt mál og mér fannst ég bara vera að upplifa jafnastöðu við strákana og ég hafa jafn tækifæri, pabbi kvatti mig mikið áfram, sagði mér ég geti gert allt sem ég vildi og ég trúði. Svo kom ég út á vinnumarkaðinn og ég var búin að vera þar í hálftíma þegar ég áttaði mig á því að strákurinn við hliðina mér var að fá bílinn og símann frítt frá fyrirtækinu, ekki ég. Síðan kom ég inn í þingið. Og þá áttaði ég mig á því að það voru einhver undirliggjandi öfl sem voru ósýnileg, sem voru bara þannig að kallarnir réðu sjóna þar.
Og það má eiginlega, ég get kannski líkt þessu við það þegar ég kom inn í að því ég verið í tveimur ráðuneytum, þegar ég kom inn í iðnaðarráðuneytið þá upplifi ég það að menn svona íttu bara öll á borðinu, gerðu það hreint, ég settist inn og það var ég sem stýrði skipinu. Þegar ég kom inn í fjármálaráðuneytið þá upplifið maður svona seig bara, það var svona seigfljótandi bara einhver öfl í gangi sem þú réðir illa við, bara kúltúr sem var erfitt að breyta. Og það það sem við erum upplifið í stjórnmálunum. Og það ennþá í gangi, bullandi gangi. Og ég meina það eru 2 ár síðan eða 3 ár síðan að ég fekk að heyra það að ég var mjög efnileg. Já, sagði ég, frábært. og hérna, gaman að vera efnilegu svona, 14 árum síðar. En svona þetta svolítið, en strákurinn sem ég var að keppa við, hann var búinn að vera miklu skemur í pólitík en ég. Það var bara einhvern veginn, þá fylgir það þeim einhvern veginn þessi hugmynd að hann, við getum mist af honum, en ekki þeim. Af því að hvað, við viljum þetta svo miklu meira en þeir. Þannig að við bara, we stick to it, þú veist, og býðum eftir að rauðin koma okkur. Auðvitað það ekki þannig. Meina, við erum ekkert að komnar í pólitík til að býða eftir því að rauðin koma okkur þegar einhverjum öðrum hendar það. Og það þannig þess vegna sem við þurfum að tala þetta og segja þetta allt upphátt og ræði þetta og við eigum að styðja við þær konur sem að stíga inn og núna ég að fara að stökkva yfir línuna og ætla mér að vera þeim megin og það ekki út af þessu öllu, það ekki af því að ég sé aðeinslega móðgu að því ég var bara efnileg, þú veist, rosa lengi, heldur er það bara því ég þannig karakter, ég þarf að breyta til og ég verð að gera það, þannig er ég í mér. Og sá tími var komið líka eftir 13 og hálft ár, sko. Meina, það talaði já, þið vola staldra þú stutt við og þið konunnar. Já, eða kallarnir bara eru svona helviti lengi. veist, við getum líka snúið í þannig. Og þetta allt spurningu hvernig við nálgumst þetta. En nú lít ég svo á að verkefni okkar sem að höfum farið út úr pólitík er að vera til staða fyrir konunnar sem að fara inn og þær sem eru inni. Og við erum núna að styðja við konur, þvert á alla flokka, kenna ykkur tryggsin, vegna þess að eru tryggs, það hægt að koma sínum málum í gegn og við eigum að lóðsa ykkur í gegnum þetta þannig að þið geti farið hraðar en við í gegnum, svona hvað var að segja, gegnum hérna brimið og náðu lengra og gert enn betur. Katrín og þá það Lilja Dögg Alfreðsdóttir Gjörsvöld. Góða kvöldið og takk fyrir að bjóða mér hingaði kvöld. Það rosalega gaman að sjá hvað margir hérna og sérstaklega skemmtileg ávörp sem við höfum hlýtt hérna á í kvöld. Ég hef verið að stíga mín fyrstu skref í stjórnmálum síðan í apríl og ég skal bara, mér finnst þess að við séum svona hálgjöru trúnó, þannig ég ætla svona aðeins að segja ykkur hvernig þetta kom til. Þá, sérst, ég hef verið aðstofa framkvæmdastjóri í Seðlabanka Íslands núna í 10 ár og áður verið að vinna hjá Alþjóðagjaldeyri sjóðnum og unnið í mjög svona kallægu umhverfi. En samt ekkit sérlega upplifa mig þannig, ég skal bara alveg vera hreinskilin með það. Svo hringt í mig og þið vitið að það var svona ákveðin krísa þarna í apríl og ég var spurð að því hvort ég væri tilbúin til þess að taka þetta að mér. Og hérna, og fyrstu viðbrögð hjá mér voru, mér finnst þetta ekki, tíminn, þetta er ekki aðstæðunar og takk. Og hélt bara áfram að lesa fjármálastöðuleika skýrslu Seðlabanka Íslands sem var að fara að birtast eftir nokkra daga. Svo hugsaði ég, svo var hringt aftur, þú veist, og ég bara, herðu Lilja, hérna, kallmaður á þínum aldri, með þína reynslu, mundi hann segja, ég ætla ekki að vera ráð þeirra, ég bara, þú veit þið, og þá tók ég strax í raskati á sjálfum mér og sagði, jú, ég get, ég vil og ég þori, og þess vegna fór ég í þetta, vegna þess, mér fannst ég skulda sjálfri mér það. Ég var búin að hafa það mikið fyrir bara minni menntun, mínum starfsframa og búin að leggja rosalega harta að mér. Akkur ætti ég ekki að gera þetta? Og ég skal bara vera alveg hreinskilin. Það var svona,
Já, ég bara, mér fannst ég bara þurfa að gera þetta, sérstaklega því að hver fyrstu viðbrögð mín voru. Þau voru alveg fáránleg. Og þannig að þess vegna stendi hér í dag og hérna og einmitt að núna í fyrsta sinn í framboði sem eru þetta mjög, það mjög sérstakt, það allt öðruvísi en að starfa sem embættismaður eða í bankakerfi, það sem þú þarft allt í hún að fara selja hugmyndir og svona, þú veist, þetta er annar bransi og þetta miklu meira svona athygli á því sem maður að gera. En mér hefur fundist svona efnisleg nálgun á viðfangsefnið ekki hafa verið neitt sérlega erfið á mörgu leiti. Þegar maður inn í ráðuneyti fær maður mikla aðstofið það og auðvitað fær maður yfir allt og undirbýr sig gríðarlega vel. En mann mjög vel tekið í utanríkisráðuneytinu og það má líka segja að þar í gangi í raun og veru og búið að vera í nokkuð tíma svona hálfgerð feminísk utanríkismálapólitík og ég ætla að nefna nokkuð dæmi bara til að mynda varða þróunarsamvinnu. Þá mikil áhersla á jafnréttismál og stofnun Sameinuðu þjóðanna kynjajafnrétti og valdeflingu kvenna ein af fjórum áherslu stofnunum sem við setjum bara mjög mikið fjármagn í og það eitt. Annað sem ég nefni og vil ekki mikla áherslu á, það ályktun Sameinuðu þjóðanna nr. 1325 sem fjallar konur, frið og öryggi og það gengur út á það að reyna að fá og tala fyrir því að fleiri konur komi inn í friðar umleitanir og því að eitt af því sem við auðvitað vitum að 70% flóttamönnum eru konur og börn og það hallar verulega á hlut kvenna og barna hvað það var þar. Annars sem ég ætla að nefna, Jafnréttis háskóli Sameinuðu þjóðanna, hann staðsettur á Íslandi og við setjum mikið fjármagn í hann og svo ætla ég líka að vera hérna í smá pólitík en fyrir hennar minni starfi, Gunnar Bragi Sveinsson, hann fór fyrir svo kallu barbarsjó sem gekk út af það að kallar skildi tala við aðra kalla jafnréttismál. Þannig að ég verð að segja og til að svara Sigríði Dúnu að mér finnst vera heilmikið femíníska pólitík í okkar utanríkismálum. Þannig að mér finnst það ganga ágætlega. Og ef við lítum líka svolítið á stöðuna og það sem þið eru að nefna að allar tölur líta ágætlega út en það sem mér finnst óþægilegt að horfa upp á eða mér finnst ekki að mér finnst við vera að missa að mjög öflugum konum úr pólitík ég skal bara vera alveg hreinskil með það mér finnst ekki skipta nokkru einasta máli úr hvaða stjórnmálaflokki er að koma og það svona ákveðin svona söknuður sem ég finn fyrir hér í kvöld og sérstaklega því ég heyri ykkur tala að þessum ofboðslega krafti og áhuga að mér finnst þetta synd, ég skal bara vera alveg hreinskil mér finnst konur eru klárlega ómissandi í pólitík og við værum ekki á þeim stað er varða jafnréttismál ef það hefði ekki verið fyrir þrautseigju þeirra kvenna og eitt mál vil ég taka sérstaklega, það eru tvö mál sem standa upp á mínu mati. Það er annars vegar dagvistunarmál sem var gert alveg þrek virki á sínu tíma og einsetning grunnskóla. Það breytir öllu starfsumhverfi kvenna og annars svo auðvitað fæðingarorlofið og það er eitthvað sem ég held að allir eiga sameinast í öllum stjórnmálaflokkum að við verðum að gera betur. Það ekki hægt að hafa þetta eins og það í dag. Við bara sjáum hver þróun hefur því að ég algjörlega sammála Sigríði Dúnu og við erum alveg sjálfsagt alla sammála það að þetta miklu, miklu meira mál en feðra orlof. Þetta snýst þetta er bara vegvísinni fram á við og hvernig, hvaða fyrirmyndi börnin okkar hafa. En svo ætla ég nefna eitt, ég ætla að vera, mér finnst ég heyrði í henni Ástu og Ásta segir, ég gæti ekki hugsa mér að vera með börn á alþingi. Og þá hugsa ég, jæja, þetta er auðvitað ekki góðu vitnisburðum þingið, en við verðum einhvern veginn samt líka að tala, ég tveggja barna móðir og vinn mikið og ég eins og Hanna Birna segir, það sagt manni minn, Guð minn góðu, hvernig er að vera að gifta þessari konu og greiði börnin en það eru allir pakkin, þarna finn ég fyrir fordómum.
Þarna finn ég númer 1, 2 og 3 fyrir fordómum. Ég hef ekki fundið fyrir fordómum í starfi mínu í Seðlabanka Íslands. Ekki í starfi mínu hjá Alþjóða gjaldeyrissjóðnum. En hvar finn ég fyrir fordómum? Jú, þegar ég stíg út og fólk segir, þessi kona vinnur allt og mikið. Hún líklega ekki góð móðir. Það hlýtur að vera erfitt að vera gift henni. Þetta þar sem við þurfum að breyta. Við þurfum hugafarsbreytingu hvað þetta varðar og við verðum allar að líta í eigin barm og huga að þessu. Þarna finnst mér við ekki standa okkur nægilega vel. Takk fyrir. Takk að þið fyrir, Lilja. Og þá það Sigrún Ingibjörg Gísladóttir frá Viðreist. Gjörðu svo vel. Ég setti inn Facebook status fyrir nákvæmlega 2 dögum að ég væri gengin í Viðreisn og byggði mig fram í Suðvesturkjördæmi komandi kosningum. Og hérna, það eru vissulega ýmislegt gerst þessa 2 sem ég hef verið kona í pólitík, en ég ætla ekki að fara að draga ályktanir upplifanir kvenna almennt á þessum vettvangi. En það sem ég hef reynslu af hvernig að vera ung kona og taka ákvörðun að stíga inn á þetta sjónarsvið. Ég var í námi í Bandaríkjunum í fyrra og í kringum þakkargjörðahátíðina hefð fyrir því að greina frá því sem maður þakklátur fyrir. Og hérna, mitt svar var að ég væri þakklátt fyrir að fæðst árið 1988 og vera íslensku ríkisborgari. Af hverju? Af því ég kona. Af því ég fættist Íslendingur og á þessum tíma, ólst ég upp við það eins og Ásta Guðrún, að það væri sjálfsög staðreynd að kona væri forseti, ráðherra eða þingkona. Það kvarlaði aldrei annað að mér en að kynja mismunun hefur skilað henni eftir í fortíðinni, sirka það leiti sem að ömmur mínar fóru að heiman og hérna, fóru að vinna utan heimils. Svo því miður varð ég fullorðin og kom út á atvinnumarkaðinn. Og þótt ég sé þakklátt fyrir að vera Íslendingur og fæta þessum tíma, þá reyndist barnatrú mínum jafnrétti kynjana ekki alveg í samræmi við raunveruleikann. Og ég fór að lesa betur fréttir þessa konur sem mér þótti svo sjálfsagt að væri í pólitík. Frekja, tík, smástelpa. Þær hefði vissulega rutt sér rúms, gerst leiðtogar, en lýsingarorðin voru ekki í samræmi við það. Akkurat þessa myndir reyndar mjög margt jákvætt að gerast í stjórnmálum. Kynja hlutvel þingmanna eins og hefur komið hérna fram, hafa aldrei verið jafn góð og sama við ráðherra hérna hlutföllin. Og mér fannst persónulega mjög skemmtilegt að lesa í gær að nýkjörun oddviti Pírata í Norðvesturkjördæmi gat ekki tala við blaðamenn þegar úrslitin voru kynnt út af því hún var að leiðin á fæðingadeildina. Og þetta bara mjög góð sviti, en fyrir mig sem unga konu sem var fyrir skömmu að taka ákvörunum að taka þátt í pólitík, þá sátu eftir spurningar. Spurningar sem hafa komið fram hér fyrir kvöld. Hvers vegna endast konur skemur í pólitík en karlar? Og hvers vegna hafa marga konur stigið fram og talað að reynsla þeirra sé að þær verði fyrir meiri og óvægari gagnrýni, heldur hún kallar. Yrði ég humartík að ég myndi stinga upp á því að vínir selt á sunnudögum? Yrði mér líkt við leikskólabarn ef ég stytti ekki lagafrumvarp? Og þyrfti ég að haga mig og helst klæða mig eins og miðaldra hvítur karlmaður til að þeir tekið mark á mér? Ég ákvað að láta þetta ekki á mig fá og vildi einmitt koma sjónarmið mínum meðal annars sem ungrar konu á framfæri og sömu sögur að segja frá mörgum öðrum ungum konum sem að stíga sín fyrstu skref. Í mínu tilfelli fannst mér þetta auðveldara að því ég var að ganga inn í Viðreisn sem nýr flokkur og eins konar svona aukt blað, ekki merkt fortíðinni. Á þessum vettfangi taldi ég gæti fengið að hafa áhrif. En kannski á ég eins og aðrar unga konur sem að stíga sín fyrstu skref eftir að brenna okkur eitthvað á þessari umræðu, en ég vona ekki. Vonandi komumst við lengra í þetta skipti. En á Íslandi þá höfum við náð miklum árangri. Ég að jafna kynjahlutföll bara allstæðar í samfélaginu og það vegna bara mjög meðvirkra skrefa sem við hefum tekið í þá átt og því þarf auðvitað að halda áfram. En það ekki nóg að fór sæti við borðið ef leikreglunar taka ennþá með af þeim sem sátu þar áður og sömdu reglunar. Jafnrétti verður ekki fyrir konur fá að vera konur á eigin forsendun og skoðin þeirra sem virt sem einstaklingar. Og til þess þarf hugafarsbreytingu samfélags. Þegar ég tók ákvörðun að taka þátt í pólitík,
fyrir tveimur dögum. Það var það á þeim forsendum að ég 28 ára kona. Ég ekki miðaldra karlmaður. Og þessu get ég ekki breytt og ég ætla ekki að breyta því. En stjórnmála umræðan þarf hins vegar að breytast og hún þarf að aðlagast að þessari breyttu mynd í stjórnmálum. Takk fyrir. Þakka þér fyrir Sigrún og þá það Sigrún Gunnarsdóttir frá Bjartri framtíð. Gerðu svo vel. Komið sæl. Takk fyrir að hef ég þetta samtal sem afar mikilvægt. Sjálf hef ég verið í formlegu stjórnmálum í 3 ár, vara þingkona Bjartri framtíðar. Og því miður verður að segjast að það náttúrulega þið farið algjörlega með rétt mál hér varðandi hlut kvenna og ég tek undir það sem hún segir Lilja að það þetta ósýnilega og þú sagði það líka Katrín að það þetta ósýnilega sem skiptir einna mestu máli, það einhver orka og það einhver óyrt skilabor það óorðu tjáning sem kemur í veg fyrir að konur hafi þá rödd sem það rætt að hafa og hafi þeir áhrif sem það rætt að hafa og jafnvel líka þetta að kerfið vinnur gegn konum í stjórnmálum alveg svo öðrum kerfum En fólk gefst nú ekki upp og í Bjartri framtíð sérstök áhersla á jafnrétti og við eigum þar dugnaðar fólka sem að láta nú sér fátt fyrir brjósti brenna og ég sem sagt staðgengil einnar þessara konu nú hér í kvöld sem Björt Ólafsdóttir sem hefur látið mikið til sín taka varðandi brjóstabyltinguna og druslugönguna og hendarklám og jafnrétti jaðarhópa og við eigum líka hana Freyju Haraldsdóttir sem hefur farið þar fremst í flokki. Þannig að sannarlega, og ég svara þér Sigríður Dúna, sannarlega hefur minn stjórnmálaflokkur beitt sér fyrir þessum sjónarmiðum, en við þurfum að gera miklu, miklu betur. Og ég tek undir það líka hérna að við erum öll þáttakendur í kerfi sem vinnu gegn konum. Við erum það. Ég fædd 30 árum fyrr en ásta. Ég fædd 1960. Mamma mín var kvenréttindakona. Hún var formaður húsmælifélags Reykjavíkur. Hún var stjórn kvatar. Stór hluti æsku minnar fór fram í þessu húsi hér. Hér sat ég á fundum hjá kvenréttindasambandinu, húsmæðrafélaginu og ég var líka á fundum hjá stjórn kvatar. Og mér fannst ekkert sjálfsagðara en að konur hefðu áhrif og konur væri leiðtogar. Svo varð ég líka fyrir þessu raunverulega áfalli þegar ég var ráðin sem stjórnandi að ég sem geðastjóra Landspítalans og allt í einu tók ég eftir því að það var ekki tekið mark á því sem ég sagði. Og ég hugsaði mér almátt ég ekki undirbúið mér nógu vel. En það var bara ekki það. Ég fattaði bara allt í einu. Það var að því að ég var kona. Og ég ennþá að skynja þetta og er gengt ýmsum stjórnunastöðum. En varðandi pólitíkina, þá held ég að við það snúast það að við þjálfum okkur sjálfar og hjálpum að drengjum og stúlkum að þjálfa sig í því að hafa rödd. Og ég hef kennt stærstu kvennastétt landsins í 10 ár sem eru hjúkrunarfræðingar og ég hef einbytt mér að því að leggja mitt að mörgum svo að þær og þau finnist það eðlilegt að hafa rödd. En því miður það bara ekki þannig. Og stjórnsýslan náttúrulega stór hluti af stjórnmálum og stór hluti af stjórnsýslinni heilbrigðisþjónustan og stór hluti af heilbrigðisþjónustinni reikin á hjúkrunarfræðingum. Því miður hafa hjúkrunarfræðingar ekki rödd. Því miður eru hjúkrunarfræðingar ekki að hafa mikilvægstu áhrifin á stjórnmál heilbrigðisþjónustunar. Og við gerðum rannsókn í síðastliðið haust á Landspítalanum þar sem við spurðum alla hjúkrunarfræðinga alla og ljósmæður það hvort þeir hafi áhrif á stjórn spítalans áhrif á fjármálin áhrif á tækjakaup og hvað haldið hafi margir sagt já. Það voru 40% sem töldu hjúkrunarfræðinga hafi ykkur þessi áhrif. Og þetta þykir mér ekki gott árið 2015-16. Þannig við eigum verk að vinna. Og ég held að við eigum verk að vinna jafnt í stjórnmálum sem öðrum hlutum stjórnunar landsins og þar eigum við að mæta sem konur, þar sem eru konur og vilja og nota aðferðir kvenna sem eru oftast kallaðar mjúkar aðferðir
og það háttar svo til að sérgrein mín stjórnun og forysta og rannsóknir mínir eru stjórnun og forystu og ég veit það að rannsóknir undanfarna 10-15 ára sína að þær stjórnunaraðferðir og leiðtogaðferðir sem skila mestum árangri eru aðferðir það sem hlustað meira og yfirgangur ekki sko æskilegur og gagnfæmur stuðningur mikilvægur og við lítum á hvert annað sem jafningja. Þetta eru þær aðferðir sem skipta mestu máli. Hinar aðferðirnar sem heita í enskum rannsóknargreinum self-centered non-listening leaders. Hver vill hafa slíka leita? Og ég tek undir orð þér, skulum ekki breyta okkur í kalla. Jæja, þá komið að síðustu stjórnmálakonunni hér, það hún Svandís Svavarsdóttir frá Vinstri grænum. Sæl verðu öll sem er nú gaman að vera hérna. Mér finnst þetta alveg hryllilega skemmtilegt, því getið þú sem að koma oft og hlusta á konur í stjórnmálum, konur sem eru nýbyrjaðar og konur sem eru hættar og konur sem eru að hugsa hvort það eigi að hætta eða hvort það eigi að halda áfram. Og mér langar til að deila með ykkur nákvæmlega þessari tilfinningu sem að ég gekk í gegnum kannski fyrst og fremst veturinn 2012-13. Það var veturinn fyrir kosningar undir lok kjörtímabilsins síðasta þar sem við Katrín Júlíusdóttur vorum saman í ríkisstjórn á furðulegum tímum. En það gerðust líka tíðindi á þessum furðulegum tímum, til dæmis það gerðist í fyrsta skipti í Íslandssögunni að það að ráðherrar urðu óléttir eignuðu spönn og komu svo aftur. Kom aftur og hélt áfram að vera ráðherrar. Það hafði ekki gerst áður. Það gerist líka í fyrsta skipti að þegar að kjörtímabilið gert upp að þá voru jafnmargar konur og kallar sem gengdu ráðherraembætti. Og þannig erum við alltaf að brjóta blað og ég held að við komum ekki til með að snúa tilbaka á þann stað að það verði eðlilegt að vera með ríkisstjórn til að mynda það sem bara ein kona sem ráðherra. Og ég held að allir flokkar finni fyrir því að það gengur ekki lengur sem betur fer. Hausti 2012 var ég að leita svarinu við spurningunni á ég ekki bara hætta þessu. Og eins og nútíma kona á miðjum aldri gerir, og fyrir hún að googla og leita að einhverju svona síðu sem bara svona how to make big decisions, how to answer complicated questions og eitthvað svona. Og ég fann aldrei neina síðu sem að fangaði nákvæmlega tilfinninguna að vera úttaugaður umhverfisráðherra í erfiðri ríkisstjórn á Íslandi stuttu eftir efnaðarsrun þannig að ég þurfti að leita inn á við og finna þetta einhverstaðar annar staðar heldur en á veraldavefnum en þetta var alveg ofsalega ágeng spurning því mér fannst ég hafa gengið of nærri sjálfri mér fannst ég hafa gengið of nærri mínu fólki og mér fannst ég hafa gefið rosalega mikið og einhvern veginn ekki nært sjálfa mig með að samaskapi hausti 2012 fór ég til Ríó á ráðstefnu Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun. Hann var embættisverk. Allir fulltrúar á þinginu fengu tækifæri til þess að tala og ég veit að Lilja þekkir vel svona umhverfi þar sem að ráðherrann fær að tala í 3 mínútur. Og svo gengur þetta í svona röð, þið vitið, eftir þjóðum, stafrófsröð þjóða. Og svo að því að maður verið nærður úr sínu ráðuneyti þá maður með þess að 3 mínútur ræðið með sér í töskunni. Hún bara tilbúin. Af því að það mjög mikið spennuatriði í öllum ráðuneytum að lenda ekki í því að ráðherra verið sér til skammar. Þannig að hann yfirleitt mjög vel nestaður með hérna, texta hvaðina. En af því að Ísland ekki fyrsta landið á dagskránni, heldur það var komið að mér seint þennan dag, þá var ég fann að pota svolítið í þessa ræðu og svona prófa að bæta ykkur inn og strikka okkar út og eitthvað svona. Í ræðunum var ein setning mikilvægi þess að konur kæmu að ákvarðanatöku þar sem að stóra spurningar var undir. Og þá vorum við að tala sjálfbæra þróun, við vorum að tala möguleika mannkyns á því að vera til næstu 100 árin. Við vorum að tala alvöru risa spurningar. Og eftir að ég ætti að vera búin sem þetta þakka fyrir góðar móttökur í Ríó og stórkostlegt loftslag og góðan mat og eitthvað svona milliríkja tal, að þá átti ég að koma þessu að áður ég að fara að tala það að við varum að gera alls konar góða hluti á Íslandi og þakka síðan fyrir og segja verið þess hæl. Eftir sem ég krotaði meira þessa ræðu, þá var ég búin að strika út eiginlega allt sem ég átti að segja og skrifaði eitthvað bara það að hvað væri mikilvægt
að það væru konur við borðið. Og líka að þær konur sem væru við borðið byggjum við það samfélaga að þær raun og veru réðu sínum örlögum. Það að segja að þær réðu því hvort að þær eignuðust börn eða ekki. Þær kæmust til mennta, þær hefðu í raun og veru sín örlög að segja. Og loksins þegar að koma að íslenska umhverfisráðherranum þá hélt hún bara svona einhverja þriggja mínutna æsingaræðu það að konur þyrftu alltaf að vera við borðið þar sem að ráðum væri ráðum. Og það var merkilegt að upplifa það því að þetta voru svolítið heimastílar yfir lag að finna fyrir því að þarna voru konur sérstaklega frá löndum þar sem að baráttan við það að mega yfir höfuð nota getnaðarvarnir sem að litu upp og þökkuðu mér svo fyrir og fannst þetta vera mikilvæg skilaboð sem ég var með hana. Sem það var, en kannski var það mikilvægast af öllu að ég hafði náð að finna svarið við því hvað ég ætti að gera. Það að segja að ég ætti að halda fram. Vegna þess að það væri mikilvægt að eins og kom fram í fínu viðtali við Hönnubirnu og Katrínu Júlíusdóttur í dag að reynsla völd og eftir því sem að kann betur á systemið, þeim mun meira tækifæri hefur maður til að læsa saman örmum við aðra konur og mynda þverpólitískt bandala kvenna sem að það sem ógnar feðraveldinu alltaf mest. Að gera það alltaf. Og við þekkjum allar sem erum hér og höfum unnuð saman bæði á vettvangi borgarstjórnar Reykjavíkur og í þinginu og í ráðuneytum. Þá vitum við það að þegar við förum að kinka kolli yfir því sem hinn að segja og aðalega ef að önnur í ríkisstjórn og hinn það ekki. Og ef við förum að ráðum okkur með þessum hætti þá finnum aður að völdunum bregður. Við finnum að kallveldinu bregður og það óendanlega mikilvægt. Þegar ég var búin að finna svarið, þetta svar að ég ætti að halda áfram, að þá þurfti ég samt að sannfæra sjálfur með það að ég myndi gera það án þess að ganga frá sjálfur mér algjörlega endanlega. Og þá fókusiraði ég fyrst með almennlega skýrum hætti á mikilvægi kvennasamstöðu. Og það að segja að við munum það að við þurfum að vera mæðgur. Ég þarf að vera mammenar ástu í þinginu og ég þarf að leyfa mér að vera það. Ég þarf að leyfa mér að styðja hana með ráðum og dáð og ég þarf líka að vera systir. Ég þarf líka að vera systir kvennana sem eru á mínum aldri og ég þarf að vera dóttir þeirra sem eru mér miklu eldri og reyndari. Mér segja kannski bara dóttir Jóhönnu Sigurðardóttur, þó mér hef ekki alltaf fundist hún endilega mjög skemmtileg. En hún bjó yfir gríðarlega dýrmætri reynslu og var mikilvæg fyrirmynd í því að bugast ekki. Þannig að standa saman, óháð í raun og veru því sem við erum að segja, standa saman vegna þess að það pólitíki sjálfur sér að vera kona í pólitík. Bara það. Mér langar líka að segja að nesti mitt úr mínum bakgrunni sem að vera menntuð í málfræði, málvísindum og félagslegum málvísindum, táknmálstúlkun reyndar líka, það hjálpar mér í því og líka systrum mínum, öðrum og dætrum í pólitík að greina hvað felst mikið í munnlegum samskiptum á fundum þegar að kallarnir eru nefndir á nafn og það sagt ég tek undir það sem Sigurður bendir hér réttilega á eða ég ekki sammála því sem Ólafur sagði hér á hann. En þegar við tölum þá heitir það sem sagt var. Það sem nefnd var hér áðan, ég ekki sammála því sem var sagt hér. Vegna þess að það var enginn sem sagði það þegar það var kona. Það var ekki nafn bak við það. Og að við munum það að nefna hver aðra, að segja Katrín, að segja Hanna Birna, að segja Lilja. Af því að við erum nefnilega þaggaðar líka þó við sitjum við borðum. Og af því að Sigríður Dúna spurði hér áðan það hvort að við værum feministar og hvort við værum að iðka feminisma. Já, við erum náttúrulega feministar og við erum að iðka feminisma og ég fór að hugsa bara umræðefni dagsins í dag í þinginu. Þar var talað byggðastefnu. Það var talað samgönguáætlun. Og það talað alls konar mál og breytingin sú að við tölum ekki lengur byggðastefnu að þess að tala kyn. Við tölum ekki lengur einu sem samgöngur að þess að tala kyn. Við tölum nánast öll mál þannig að við leiðum okkur að það í krafti fjöldans og þess að það konur öllum flokkum sem taka undir að kyn skiptir máli í öllum málaflokkum og það í raun og veru kannski kjarnimálsins. Þakk ykkur fyrir allar saman. Þetta var hressandi lestur.
Ég reyndi svona að draga saman, finna þráð og þráðurinn í raun og veru að þetta erfitt og þetta vinna og eiginlega kannski eins og Svandís orðaði að það pólitík í sjálfu sér að vera kona í pólitík. Það kannski í raun og veru þráðurinn sem að við fengum í gegnum hérna ávörp þessara sjö stjórnmálakvenna hér. En fundurinn tekin upp meðan annars til þess að fólk sem út á landi geti líka heyrt það sem hér fer fram. Og nú ætlum við að bjóða upp á umræður og spurningar en mér langar sem sagt að biðja fólk að nota það búið að kveikja á mikrofóni þarna og síðan höfum við náttúrulega mikrofón hér líka en þannig mér langar að biðja þær sem að vilja spyrja eða leggja orð í belg að nota mikrofónana út af þessari upptöku en gjörið þið svo vel, orðið er laust. Allir orðlausir bara yfir þessu. Og kannski fyrst að allir eru orðlausir, þá langar mig kannski að spinna þennan þráð sem að þú varst með hér, Katrín, áðan. Þú sagðir svolítið stórt sem... Þú í raun og veru bauðst tilvonandi stjórnmálakonum liðsynni og mér fannst það vera mjög stórt og mér finnst það vera mjög áhugaverður þráður að spinna áfram og ég skora á ykkur stjórnmálakonur að raungera þetta og kannski ekki síst ykkur sem að getið sem að eru ekki kafi í baráttunni núna fyrir kosningarnar að þið hafi kannski eitthvað afgang svo mér langar þá að koma því á framfæri líka að ef að kvenréttindafélagið getur orðið ykkur liði þar að þá erum við að sjálfsögðu boðnar og búnar en Þú beðið um orði, já. Og, hæ, ég heiti Dæmi. Já, þetta var ekki að vera neitt að hækka í mig. Ég reyni bara að tala svolítið hátt. Já, ég heiti Dæmi og ég sit í stjórn kvennafélagsins. Mér langar bara fyrst til að þakka ykkur fyrir. Þetta alveg ógeðslega skemmtilegt búið að vera. Og hérna, ég var bara að hugsa bara vaka að vera gaman eða væri allar einu flokki. Ég geti bara kosið ykkur alla. En hérna... En það sem mér langaði að spyrja sko að því að einhverjar eitthvað töluðu hérna þessa þverpólitísku kvenna samstöðu á þingi. Ég veit svo sem ekki alveg hvert ég á að beina spurningunni af því þið vantarlega þekkið þetta allar nema kannski hérna tveggja daga gamli pólitíksinn. Hérna þessast í hverju birtist þetta og getið þið nefnt einhver dæmi? Af því mér varst þetta svolítið áhugavert og eins og einhver sagði, nú er ég að gerast sek þetta, geti ekki nefnt nöfnin sko, hérna. Þá er það kannski ekkert eitthvað sem við sem að bara horfum á fréttir og svona, við sjáum þetta ekki. Þannig að endilega bara ef einhver getur kommentað á þetta. Takk. Ég skal ráða því má, er þetta mikrofónin? Já. Já, ég vil meina að þessi dæmi séu miklu, miklu fleiri heldur en fólk átt að sjá. Og sumuleiti er gott að við átt að segja á því. Að því sumt af því fer fram, eins og Svandís lísti hér áðan með svona þöglum aðgerðum sem að við beitum okkur alveg fyrir. Það gerist alveg á alþingi Íslendinga að kemur fram eitthvað mál og við segjum, heyrðu, þetta glatað og við setjum saman í eitthvað hotn og græjum það. Við má oft gert það. Ég get nefnt ákveðin mál í því. Á að til dæmis eitthvað mál sem tengdist jafnréttissjóðnum sem átti að samþykkja á 100 ára kosningamál, átti að samþykkja einhvern jafnréttissjóð sem að kallarnir höfðu einhvern veginn sest allir saman yfir og síðan var okkur réttan deginu fyrir og allir bara býtu hvaða áherslur eru þetta í jafnréttismál? Er hvað 1973 eða hvað er þetta? Og við sagðum bara við munum ekki samþykkja þetta svona. Þannig að við fórum nokkrar, ein frá hverjum flokki og bara settum stifir það og lögum það og sagðum bara við samþykkjum þetta ekki svona. Þannig að það er svona eitt dæmi, annað dæmi
sem að Svandís hefur oft nefnt og ég ætla að nefna aftur því það var svona kannski virkasta kvennasamstæðan sem ég hef upplifað. Það var þegar ég og Svandís Svavarsdóttir ákváðum í Borgarstjórn Reykjavíkur meðan hún var í meiri hluta og meðan ég var í meiri hluta, algjörlega svo nokkur viti það, vissi það, að við ætlum bara að græja og gera. Við ætlum bara að græja og gera og við ætlum bara að koma Reykjavík sæmilega gegnum kreppuna með meiri hluta og minni hluta sama hver væri í meiri hluta og minni hluta. Og ég man ekki betur heldur við með lagt bílnum þínum. Hérna, við, þarna Landakotskirkjuna og farið yfir þetta, þá var hún í meiri hluta og ég sagði, I'm on board, ef þú þarnast mín, og sama gerði hún við mig þegar ég var borgarstjóri. Það vissi enginn af því. Og þegar að, þegar að fulltrúar meiri hlutans voru með einhver leiðindi við mig út að einhverju, þá hringdi ég þurlega í Svandísi. Og ef að, og svo hringdi ég í Svandísi og sagði, ertu búin að græða dag? Ég meni, þetta var bara svona. Nei, í alvörunni. Dagur var þá í minni hluta, ógislega svektur og verið ekki lengur borgarstjóri og Svandís syngdi bara og græjaði það og svona gekk þetta. Og ég meina við fórum ekkit ofboðslega, vorum ekkit alltaf að tala það, en við gerðum þetta bara eins og við vorum búin að vera vanar því að fylgjast með þeim gerða. Ekki þar fyrir með mikilli virðingu fyrir þeim karlmönnum sem voru með okkur þá, þeir tóku þátt í því. Alla leið, þeir skynjuðu mikilvægð og þeir voru ekki, það var ekkit svekkelsi í gangi þegar við varum alltaf einhvern veginn tvær að tala saman og fara yfir málið. Það var allt í lagi. Þannig að þetta gerist stundum sérstað, en eins og Svandís nefndi áðan og Kata nefndi líka, þá eru fullt fullt af málum. Hvenær hefði það gerst? Fyrir 20 árum að kona í sjálfstæðarsloknum hefði farið að tala að það væri mikilvægt að setja upp kynjagleraun í alls konar málum. Það var bara tabú. Þú þekki það nú sér við þú varst að vinna með okkur í sjálfstæðan konum. Þannig talaði maður bara ekki. Og þetta allt árangur. Og vinstri kona talaði heldur ekki að það væri jafnrétti sinni í sjálfstæðarsloknum. Það var ekki til að þeirra mati. Þannig að það rosalega mikill árangur. Við getum auðvitað gert miklu betur og það sem kannski finnst mér á að skilja svolítið eftir, eða skilja allavega eftir mér svona pínu óbræði munninum. Það sem hann, hérna, Sigríður Dúna nefndi á hann, við höfum ekki tekið eitthvað eitt rosalega mikilvægt mál og keyrt það gegnum þingið á grundvelli þess hvað við erum margar. Fæðingarorlofið hjarta mínu næst í því, við höfum ekki sagt þeirri stelpur, við látum þetta ekki gerast, nú förum við bara með þetta í gegn, það höfum við ekki gert. Þannig að það gerist eitthvað tíma á góðum degi. Fríðarás. Já. Við skólu brjálæðslega gaman í það. Við erum bara hlægja með máttlösa og allan pakkan. Og hérna, mér erum rosalega gaman af þessum trúnarstemmingu. Og ég ætla að gera það sem ég ætla ekki að gera, ég ætla að segja ótrúlega fyndi leyndamál. Hérna, fyrir svona, það mjög nefnilega skemmtir þetta því ég ber ég saman þann tíma sem ég að fara að segja eitthvað frá og svo núna. Fyrir einhverjum árum, þremur árum, fjórum árum og sliðis, þá hérna vorum við nokkrar sem að vorum eitt öllum flokkum, komna með svolítið mikið ógið á, hvað okkur fannst lítið verið að gerast á þingi. Við stopnum leynihóp, og hann hétt Off-hópurinn, OFF. Og við heldum partí, það var einmitt til nokkrar sem eru hérna, fyrir konur sem voru á þingi þá, til að hrista konur saman. Leifa að gefa konum rými til að hérna hittast. Og hérna og við vorum í Hannesarholti og hérna og það var alveg brjálæðislega skemmtilegt og þú veist að það var svo mikið keppniskap. Við vorum með svona leiklistar hérna nema sem að voru í hverju herbergi. Og svo fengu konur bara eitthvað svona þarf að vera þessum hóp og þarf bara að gera þetta, fara að gera þetta, þarna var eitthvað svona keppni, þarna var eitthvað svona og ég man eftir Ragnheiði Elínu svona sem var svona fyrir mér bara svona í sjónvarpinu, ég var ekki að hitta hana nema bara í sjónvarpinu og var alveg svona ótrúlega svona settleg og svona hún var svo brjáluð og náttúrulega svo mikið að vinna á keppnina og með mér í liði og þetta var æðislegt. Og við kölluðum þetta off-hópin að því þetta var official, hérna Operation Forced Friendship. Og þetta býr alltaf í hjarta mínu því ég bara það allt annað í gangi núna en þá fyrir þessum árum síðan. Og við vissum þorðum ekki að segja að þetta var Operation Forced Friendship. En hérna og ég nei, eftir þennan fund núna og sem hefur líka tekið eftir og einmitt sem að hérna var svo frábært að Sigríður Dúna bara sagði fram við þurfum að hérna að
vita af þessu og það ótrúlega gott að vita því að það feminisbarátta. Og ég kalla eftir hellilum samvinnu og einmitt fæðingarorlof. Og ég ætla ekki að segja meira. Það nú alveg tryllt að gera á mælindaskráni. Þú hefur beðið orðið og ég ætla beðið að kynna þig og svo Sigríður Dúna næst. Má spyrja, búin svona hugleikinn og því að nú Hanna og Katrín að ganga til stjórnmálunum og samt situr maður á þingi sem og væntanlega að fara aftur sem búin að vera að segja 1978 á þingi og ég velti fyrir mér 83, þykir ég. Samt að ég fættist. Þú veist, kannski réttara þessi stutt tími og þú veist að þessi hraðari endurnýjun og fólk eigi þá Já, ég veit ekki, mér situr svona að það situr svona rosalega lengi á þingi og ég heyrði mann segja, þú veist að það sem svo rosalega hættulegt þingmaður að hérna, við vorum að missa þekkingun út á þinginu. Það voru svo margir sem voru búin að, þú veist, sem voru búin að sita og þeir voru allir búin að sita síðan, einn var búin að sita síðan 91 og svo framvegis. Kannski, það eitthvað hættulegt fyrir þingið og kannski bara rétti tíminn að vera 13 ár, það ekki bara fínn tími? Svona smá spurning. Eða vill eitthvað svara? Já, ég skal segja hann. Sko, ég held að við þurfum blönda báðu. Reynslan skiptir ótrúlega miklu máli. Og mér finnst við oft, eða svona það eitthvað stemming núna að það bara endur í allt alveg rosalega hratt og reynsla það gert svolítið lítið úr henni, en hún í pólitík mikilvæg. Og ég hérna þess vegna ég sjá bara eitthvað svona heilbrigða blönda af þessu tvennu en hún þarf að eiga sér stað hjá báðum kynjum. Það ekki bara þannig að sko að kallarnir séu þeir sem sjáum reynsluna og svo eru við þau sem að það sko rúlum hratt í gegn. Þannig að við þurfum að ná þeim árangri. Þannig að sko ég ætla að viðkynna það mín bestu kjörtímabil ég seti 4 voru líklega 2 og 3. Þú veist fyrsta kjörtímabili þá ertu að læra. Og þú þarft kjörtímabil til að læra. Á öðru kjörtímabili ertu að byrja að brjótast í gegn hér og þar, þú ert byrja að kunna nota kunningsskapin og hvert þú átt að leita upplýsinga og við hverju átt að tala og allt það. Og svo á þriðja kjörtímabili þá bara getur að ruðst í gegnum nánast hvað sem og hvað þá fjórða eða fymta ef út í það farið. Þannig að þetta bara staðreynd. Og svo langar mig bara aðeins að nefna líka að því að við vorum hérna áðan hafa verið að tala feminismann og hugmyndirnar í þinginu. Það hefur ekki alltaf farið hátt en við höfum náð oft saman alveg ótrúlega merkilega hluti og breytingar á löggjöf eins og til dæmis að fara austurísku leiðina í heimilisofbeldismálum þar sem að sko kallinn þá oftast fjarlægður af heimilinu aðgerði gegn mansali, við erum að sjá mikla breytingar hjá lögreglustjóranum í Reykjavík í áherslum sínum, hvað var þar heimilisofbeldi og við erum að sjá líka kynjaða við, feminíska ríkistjórnina Jóhannu hóf kynjaða fjárlega gerð þegar byrjaði innlega hana. Við þurfum að núna standa saman en það þingkonurnar að því verði haldið áfram. Síðan, svona gæti ég sko lengi talið og líka bannið við hérna, vændiskaupunum og breytingin þar og þarna höfum við konur, hafa ekki alltaf allir konur úr öllum flokkum verið með en konur þvert á flokka hafa staðið að öllu þessu málum. Og núna ég að vona að við náum að kjóma í gegn breytingum á þáttöku þingmanna í alþjóðastarfi þannig að það verði fasti að við séum með í Women in Parliament þannig að við séum með á kvennaþingi Sameinuðu þjóðanna. Við erum búin að berjast fyrir þessu mjög lengi og það alltaf bara svona ekki viljum að skoða þetta. Við strákarnir ætlum aðeins að kíkja á þetta. Og talið við okkur svona að sjá hvort þið eigum fyrir þessu rétt fyrir fund. Þú veist, þetta svona. Og á meðan að sko menn flengjast út allan heim á allskyns kallaþing. Þannig að þú veist, það gerist ýmislegt og við eigum bara að nýta þessa reynslu í þessum málum til að halda áfram og gera meira. Sigríður Dúna, gjörðu svo vel. Ég ætla nú bara að þakka fyrir þessa skemmtilegu og hressandi ræður sem hafa verið fluttar hér. Óskaplega gaman.
og þakka fyrir svörin sem ég fekk við spurningunum mínum. Og, og ég verð að segja ykkur að þið eru að segja hér frá hlutum sem að við sem erum utan þings vitum ekkert Og það nauðsynlegt fyrir konur í pólitík, tel ég, að það reyni að átta sig á því eða finna leiðir til að koma þessu út úr þinginu. Meira segja umræða samgöngu áallin. Það kynjavít þar, það kynjavít í öllum málum, bókstaflega öllum málum. En þetta heyrum aldrei. Og hvernig á að gera, ég ekki alveg klára því, ég skil að sumuleiti vel að samstarf þvert á flokkslínur, það stundum borga sig að fara ekki hátt með það. En eins og einhver sagði að þá ekkert sem ógna kallveldinu meira. Vegna þess að þeir eru búnir að skipuleggja sig í flokka og leifa konunum að vera með. Við fáum að vera þar. Og síðan ef að við förum að vinna þvert á flokksbönd, þá það alveg stór hættulegt fyrir þeirra skipuleg. Þannig að það eru tvær hliðar á því máli að segja frá því eða segja ekki frá því. Og það verður bara metast eftir aðstæðum hverju sinni held ég. Svo brá mér nú svolítið að heyra, ég satt á þingi 1983-1987 og það eru að verða 30 og eitthvað ár. Og ég enn að heyra sömu upplifanir og ég var fyrir þá. Ásta Guðrún talaði að þegar hún tæki til máls að þá færi kallarnir fram. Þannig var það líka þá. Mér fannst stundum eins og ég væri þegar við konurnar byrjuðum að tala í þinginu voru náttúrulega mjög fáar það og þeir algjörlega óvani konum, gersamlega óvani konum og ég gleymi aldrei Gvendi Jaka sem ætlaði nú heldur betur afgreið og nefnd málum lífeyrissjóð húsmæðra sem ég flutti og gerði það með sínum kallægu taktum og ég vildi það ekki. Þá sagði bara, ég hef ekki móttökutæki á þig, Sigríður Dúna. Það var bara þannig. En ég upplifði þetta svolítið eins og ég væri svona viðtalsspil á línunni og þegar kvennaraldirnar fóru að tala eða við konurnar, það var bara svona suð á línunni. Bara heyrði ekki. Og svo þetta sem að ég held að hafi verið Svandi sem talaði að konur eru aldrei nefndar. Jón sagði, Gunnar sagði, en það var sagt. Og það ennþá. Og síðan býst ég við að það gerist enn sem að gerðist þá að hugmyndir sem að konur koma með kallar gera þar á sínum og taka síðan krediti fyrir það sko. Þannig að sund breytist og annað ekki og patriarkatið hefur alltaf fundið leiðir til að eiga við okkur konur og ég hlakka til að sjá það sem þið gerið utan þings og innan til að eiga við þetta og ekki síst hlakka ég eftir stóru róttæku sýnilegu aðgerðinni. Takk. Gjörðu svo vel. Já, góð kvöld, Guðrún Jakobsdóttir heiti ég. Ég bara við þakka fyrir hennar frábæra fund, þetta búið að vera mjög skemmtilegt. En mér langar til þess að hérna að því það kemur svona þetta veldi. Það mér hefur, hérna, ég hef oft veldi fyrir mér. Að því ég var svo hneyksluð þegar að hérna síðasta ríkisstjórn var skipuð og það var verið að skipa í nefndir. Og það eru lög í landinu sem að erum kynja kvóta í nefndum og stjórnum og öðru. Að þá hérna voru hérna nefndaskipuninni frá Alþingi var svo hræðilega mismunandi. Úst að það voru í sömu nefndunum voru ekki nema kallar og þeir bara gleymdu konunum. En svo að því það var einhver svona mjúkum málin að þá máttu konurnar fara í það einhverja tvær nefndir. Og þetta var svo, mér varst þetta svo hræðilegt, þú veist að Alþingi er að setja lög og kynjakvóta og svo er ekki einu sinni, getur það ekki einu sinni staðið við lögin. Þannig að, og núna eru 46% hérna Alþingis, hérna manna eru konur. Hvað það sem að, hver stjórnar því að setja í nefndir? Það bara formenn, hérna, eða hvað, mér sé þetta, þetta svona vekur mér
svona stór spurning í mínum huga. Takk. Sko, ég skal reyna að svara þessu. Þetta snýst í raun og veru það að þingflokkarnir sjálfir tilnefna. Og gallin í raun og veru sá að, og það kom við enn aftur að því, sko, hvernig fólk talar saman eða talar ekki saman. Að þingflokkarnir tilnefna sína fulltrúi nefndina og það ekki fyrir á fyrsta nefndafundi sem allir vita hvernig nefndin sett saman. Í staði fyrir að við séum með þrep þarna milli þar sem við ráðum okkur og segjum, veitu, kynjaði jafnvægi í þessari nefnd? Ef svo ekki, heyrðu, ég get skipt, ég get sett kallinn fyrir konu, þú getur sett, og gerum og græjum þangað til að þetta eins og við viljum sjá jafnvægi í nefndinni. Þetta skref vantar, þetta mjög víða hjá sveitarfélögunum. Ég veit að þetta með skert hjá Reykjavíkurborg að þá bara situr fólk saman og finnur út úr því að það sé tiltölulega jafnvægi í nefndum. Við höfum tilhengu til þess í þinginu að vera með frekar kalla í efnahags- og viðskiptanefnd, frekar konur í velferðarnefnd og allt þetta sem svona daldið fyrirsjáanlegt. En mér langar aðeins að koma inn á einn punkt af því að Katrín nefndi þetta með að vera efnilegur. Og daldið fyndið sko, hún talar það að hafa sko, verið í þeim sporum að vera efnileg fyrir örfám árum síðan. Og það eru 10 ár á milli okkar Katrínar sko, í aldri. Og það er eiginlega þannig að það bil sem maður hættir að vera efnilegur, þá maður orðið nú gamal. Að konur eru eiginlega aldrei á réttum aldri. Og já, bara ég vildi nefna þetta. Mér langar aðeins að bæta við að ég held að skipti máli út af þessari spurningu sem þú varst með. Af hverju eru konur svona? Eða af hverju er þessi þetta hlutfall svona? Það skiptir líka máli í þessu, allavega er það reynslan úr mínum flokki, er það að oddvitar og þeir sem eru efstir á sætunum fá oftast fyrst að velja. Þú veist, það gengur út af það að tala af þetta þingmenn og svo sem efstur fær fyrst að val. Þetta eitthvað neður þannig og svo byrja menn að raða. Staðrendin þessi og það hefur til dæmis verið, ég vil meina að það stóldi vandamál í mínum flokki og ég held að sé, ekki að setja þá aðra flokka, en það hefur verið mjög mikið vandamál í stjórnmálum, flokkar eru mjög gjarnan einnar konu flokkar. Ein kona er svona alibæ, ég var tíma sú kona, Þorgerður Katrín var tíma sú kona, Katrín Júl hefur verið sú kona, við höfum alla verið þar konur. Þegar sagt, þegar þú hvað með þessi jafnréttismál, já sjáðu hönnu, hún bara alveg að klára þetta. Þannig að það sko við erum með, við erum rosalega lengi eins og við erum allar að segja, við erum ábúðslega lengi efnilegar og svo þegar við erum aðeins búið að falla smá kuska á okkur, þá erum við eins og blómaskreitingur, það þarf að ferst og nýtt. Það þarf bara að skreita með nýjum blómum, skiljiði, það þarf að gera það. Og þá eru hinar efnilegu teknar til og þeim gengur alltaf þannig í prófkjörnum allavega hjá okkur og uppstillingum að þær ná ekki efstu sætunum, þannig að þær eru ekki fyrst spurðar hvað nefnd hefur þú áhuga á. Heldur eru það strákarnir sem alltaf eru bara ógislega flottir, þeir eru rosastutt efnilegir, þeir eru strax bara full born í þessu og svo eins og eitthvað sagði hérna áðan, hvað sem hann aldrei og gamlir, þeir eru búin að vera frá 78, 83 eða hvað og þeir eru alveg ennþá ógislega góðir og ómissandi. Og ég held að þetta skiptir máli, en síðan líka annað sem skiptir rosa miklu máli í svona. Ég var ráðherra í tæp 2 ár, ég skipaði engan formann í því kallaráð, talandi um að stjórnmál séu kallamál. Taliði við lögregluna, dómstólana, sýslumenn og þessi hörðu kerfi í okkar landi, það kallaheimur. Ég skipaði aldrei neitt annað en konu í formennsku í neinu ráði sem ég skipaði. Og þið getið ímyndað ekkur hvernig það fór í þennan heim. Sem aldrei hafði haft konu sem formann í einhverjum flugráðum eða siglingamálar, sem bara skildi ekki hugmyndina, sko. Ég skipaði bara konur. Þannig að þegar við fáum valdi til þess, ég sagði það aldrei, ég þagði bara yfir því. En ég gat það alltaf vegna þess að konur hafðu yfirlega aldrei verið hana. Þannig ég sagði, ég hef bara alltaf alveg í veröldinni, ég ætla bara að setja inn konu. Ég skipaði aldrei karl sem formann í henni einustu nefnd. Þannig að við getum það líka, svona þú veist, þegar við höfum vald til þess og það breytir ógjastlega miklu. Í samfélagi sem einmitt segir eins og Sigríður Dúna og í þessum heimi sem ég var í ráðuneytinni, það var bara ratarinn náði ekki bara hvern röddin einu sinni sumstaðar. Sko. Þannig að það líka skiptir máli. En fyrst og síðast, konur þurfa að komast ofar á lista til að fá val hvar þar vilja vera. Það eru að missastu 3 á mælindaskrá, gjörðu svo vel, já. Takk fyrir þennan kraftmikla fund.
Ég heiti Sigríður Lillý Baldursdóttir og ég bý í Grafarvoginum. Og það að því ég bý í Grafarvoginum að ég hérna á þessum fundi. Því að ég festist í umferðinni á leiðinni heim úr vinnunni í dag á Klefsveginum og var með útvarpið á og hlustað á þessar frábæru þingkonu sem að því miður að hætta í aldeilis frábæru viðtali sem það áttu þar í útvarpinu. En viðbrögnin við því þá voru þau að ég varð eiginlega bara mjög döpur. Ég steig niður fæti í pólitík hérna í den 30 ár síðan cirka í kanalistanum. Var nú bara viku á þingi en tengdist nú jafnréttismálunum þeim böndum að þau verði aldrei slitin. Og ég hélt hreinlega að við værum bara komið miklu, miklu lengra. Ég hef ekki verið á vaktinni, ég hef ekki verið að hitta þetta fólk, ég hef ekki verið að hitta þingkonu með þeim hætti eins og ég gerði áður og ég varð bara eiginlega algjörlega í sjokki. Fór nú heim og er að böglast við að prjóna ungbarnateppi þessi kvöldin og festist í Lundunum og það gekk ekki neitt. Og ætlaði ekki að koma á hennan fund, en hann alltaf kom aftur og aftur upp í kollin á mér og ég sagði, ég verð bara að koma hérna og aðtúa hvort þetta virkilega svona slæmt eins og kom fram í útvarpsþættinum í dag. Svo kem ég hingað og ég verð bara að segja ykkur að ég get bara sofið róli í nótt. Þetta bara aldeilis frábært kraftur sem hér Og einhvern veginn allt annar heldur en að maður bara nokkuð tíman upplifði þegar maður var svona virkar í þessari pólitík á sínu tíma og þetta verður ekki stöðvað. Og sjá þennan svona þetta systralag sem hér að ég bara snortin og þakka okkur kærlega fyrir og þetta félag okkar allra, kvenréttindafélagi, fyrir líka að halda þennan fund og nú þurfum við að standa vel á baku þetta kvenréttindafélag því þetta vettvangur. Meðal annars gæti þetta verið vettvangur til þess að koma á framfæri fréttunum af öllum þeir stórkostlegu málum sem að þið konurnar vinnið saman að inn á þingi, þingkonurnar. Það ýmsar leiðir fyrir kvenréttindafélagi til þess að koma þeim á framfæri. En þakka okkur aftur kærlega fyrir. Nú held ég áfram með blunditeppu. Kvöldið. Ég heiti Eydís Blöndal og svona ýmislegt en ég meðal annars oddviti Rösku í stúdentaráði og hérna, hef setið í stúdentaráði 2 ár. Hvað geti ég sagt? Já, smá fyrirvari hérna. Ég heimspekinemi þannig að spurningin mín kannski ekki endilega ég krefst ekki endilega svara. Ég bara svona velt upp hugmyndum svona og ég nefnilega fyrir tæpa ári síðan, það var mjög svipað viðburður í Ráðhúsinu, þar sem ég mani mitt að Svandís og Hanna Birna og eflaust einhverjar fleiri voru líka. Og ég mani þetta eftir að Hanna Birna, hún sagði þau þetta stæmisöguna þar sem þær hittist í bílunum hérna og fóru í ísbíltúr og rædduð ykkur á milli. Af því að, sko, ég skrifa eitthvað rosa gáðallt hérna. Já, sko, þegar ég hugsa ég flakka dóldi svona en ég vonaði náið þræðinum. Því ég hugsa kvenleika og pólitík eða þann pólitíku sem ég myndi vera sem kona, þá hugsa ég einlægni og heiðarleika og húmor sem að vissulega hefur ekki skort hinn í kvöld. Samt ekkert sko væmið en þið veitir hvað ég við. Þú veist, þessi pólitík rosa mikill karlaheimur út frá gamaldags staðalímyndum um hvað karlmenn eru og mér finnst það ekkert endurlega sérstaklega jákvætt. Já, ég myndi vilja kvenlegi pólitíkusinn væri það sem ég lísti inn rétt að hann, að embracea kvenlegan. En eins og hann að byrja sagði að hann að vera kona en ekki lítil kall sem ég ást mjög skemmt rétt. Já, og það sem þær gera að fara í bíltúr og gera þá eiginlega það sem karlaldinn hafa alltaf verið að gera. Tala sín á milli og maður spyr sig, sko, þú veist, þetta það sem við viljum vera að gera? Viljum við ekki frekar innleiða okkar eiginleika sem við höfum sem eru félagsmótaðir í okkur sem konur, innlega þá í pólitíkina. Og hérna, er þetta markmiðið okkar að eldast alltaf við kallana? Hvenær fáum við að hætta að elda? Og fá bara að vera í pólitík og ná okkar fram. Þannig að það svona mín hugmynd og endilega bara
komum með einhverja pælingar kringum þetta og leiðrétti eitthvað ef við erum ósammála og svona. Takk. Ef ég má aðeins, því ég tók þess að sögu af mér og Svandísi, ég gerði miklu meira en að fara í bíltúra, sko, ég tók nokkra bíltúra. Við nefnilega, ég hef ekki sagt þetta nú, kannski nú, þetta verður ekki verið nú skýrt hjá okkur. Við gerðum það sem karlarnir höfðu aldrei gert. Við gerðum það sem, við vorum báðar aldar upp í, þú veist, ég til hægri og hún til vinstri. Við vorum aldar upp í stjórnmálum þar sem maður vann ekki með andstæðingum. Í stjórnmálum þar sem maður hafði ekkit annað, heldur bara svona verbal samskipti, svona rífist á fundum og svo kannski fengið sér glas. Við gerðum allt annað. Við ákváðum að vinna þvert á meirilut og minnilut. Við settum sniður, Svandís talaði við og sagði ég orðin hundleið á þessu. Ég sagði ég orðin jafnleið á þessu. Og við sögðum byggjum brýr. Og við, þannig að það var algjörlega, við vorum að brjóta af okkur þá hlekki sem voru okkur mjög, við erum báðar svona dálítið góðir í skilmingum. Við gáttum rifist eins og hundur og köttur í ráðhúsi Reykjavíkur. En við ákváðum að það varu erfiðir tímar sem kölluð á erfiðar annars konar leiðir. Það var ekki til í það með okkur. Ekki mínum flokki, ekki hennar flokki, ekki meiriluta og ekki minniluta. Þannig að við sögðum, eina leiðin að við tölum saman sem konur og ákveðum að fara okkar leið. Okkur langaði báðar til þess að fara þanga. Þannig að ég hef ekki talað nógu skýrt ef ég meinti það alls ekki þannig. Mér fannst, ég hef aldrei pönkast eins mikið í pólitíka eins og það. Þú veist, ég átti ekki að tala við hana, sko. Það var bara þannig, hún átti ekki að tala við mig. Þess vegna fórum við í spíltúrin vegna þess að við vildum ekkit og ég meiri sig að var þetta bara síðla kvöld, sko. Við vorum bara, það mátti enginn sjá okkur saman, sko. Þannig að það var, þú veist, þetta var, ég meina, við vorum nýbúin að missa meirihlutann í hendurnar á ykkur. Ég var átti ekki að vera neinu gutti feeling við þig, sko. Þú veist, ég heilsaði ekki bytningi sex mánuð á ganginum, sko, í ráðhúsinu. Þannig að þetta var einmitt eitt, og ég held að við höfum báðar upplifað það þannig, rosalega svona frelsandi að segja, við viljum þetta ekki, en við höfum kannski ekki hugrekkið og ekki kraftin þá til að standa og segja stráka, við erum búin að brjóta þetta allt, sko. Þú styrir kannski ekki alveg að fatta það, en það var miklu meira kvenna pönk í því, heldur en, þú veist, en ég skil pælíkan, því ég gift heimspeking og stundum finnst mér hann alveg með endalausar vangaveltur, en það er, þú veist, þú orðar þetta svo vel, þú segir, ég meni eigum að gera þetta svona, við töldum okkur verið að gera allt annað. Þannig að þarna, það sé á reynum. Mér langar aðeins að bæta við þessar pælingar, sko, vegna þess að kvenna samstæða er eitt, en kvenleg aðferð er líka hugtak sem að við verðum að passa þess upp á og það sem að við rættum mjög mikið við hanna og ég held að við höfum svolítið hjálpa staða ynda þessu hugmynd saman. Sko, hvaða þýðir að vera kona í pólitík? Að það er það að vera að óttast ekki að vera sammála. Að halda ekki að það sé á kostnað þess að við erum í pólitík úr sitt hverju áttinni og að það er ágreiningur. Að taka utan ágreiningin orða hann, takast á hann, en vera óhrættur við að vera saman í því sem er sammálum. En þar er oft svo mikill ótti í stjórnmálum. Og að því ég að tala kvenlega aðferð, þá erum við til dæmis með eitt dæmi sem að eru ný útlendingalög, sem að við hérna kláruðum að samþykja núna í vor, sem að það sem er vinna sem er sett af stað þverpólitískt og ekki bara þverpólitískt heldur með einum fulltrúur hverjum flokki. Það er að segja, það er ekkert í nefndinu ný útlendingalög sem tryggir meiri hluta þingsins meiri hluta í nefndinni. Og þetta er vinna sem Hanna Birna sett af stað. Það var engin blaðmannafundur nýja aðferð í pólitík, en þetta var nýja aðferð. Vegna þess að það var bara eitt sjálfstæðismaður á fundinum og eitt framsóknamaður, eitt frá Bjartri framtíð, eitt Pírati, eitt frá Samfylking og eitt frá Vafki og við fengum þá, sko, það verkefni að komast að niðurstöðu, að komast að sammeilu niðurstöðu og verkefni beigði á trausti á það að það yrði málefni sem yrði látið ráða en ekki valdatogstreita og traustið skilaði okkur góðri niðurstöðu vegna þess að það þarf eitthvað sem er með völd og þorir að stjórna og þorir að treysta. Vegna þess að ef maður treystir ekki og stjórnar bara með valdboði, þá er maður ekki endilega að skila góðri niðurstöðu. Þannig að mér finnst þetta
Mér þetta mjög mikilvægt í umræðinu um það, sko, hvernig maður fer með vald. Og mér finnst, sko, í sífellt fleiri tilefnum að því erum að tala um, sko, dæmi um kvennasamstöð og dæmi um þetta og hitt, dæmi um kvenleg, hérna, feminismál, þau eru sannarlega til, en þetta dæmi um stóran flókin málaflokk sem leystur með öðruvísi vinnubröðum. Og við eigum til dæmis að taka málefni Lánasjóðs íslenskra námsmanna og gera eins. Við eigum að leysa það svona. Við eigum að segja, við viljum samfélag það sem að ríki jafnir til náms, við erum sammálu það, það grundvallaratriði og við eigum að gera það með því að treysta og með því að tryggja það sé allar allir við borðið og leiða það í jörð ekki í krafti meiri hluta, heldur í krafti bestu mögulegu niðurstöðu. Mér langaði aðeins til þess að koma inn á þetta, sérstaklega þegar kemur að kvenleika vinnustæðarins og kvenleika þess að vera inn á þingi og að vera í pólitík. Alþingi sem vinnustæður rosalega karllegur og við erum bara að tala það hvernig vinnan sett upp. Við erum að tala til dæmis bara, það var ekki fyrir en árið 2000, það sem kom almennilegt mötuneyti inn í alþingi. Maður átti bara að fara út að borða og fá sig kannski svona eitt vindil með og hérna eitt gott rauðvinsglas og svona bara vera léttur á því. Og sér átti maður að vera í hérna einhverjum svona debattum svona langt fram eftir kvöldi og koma sér heim og vera bara svo, ó, ég svo þreyttur. Ég þarf ekki að hérna taka til eða að sjá uppvaskið eða gera nokkuð skapaðan hlut. Og þetta þessi arfleifð úr þessu kallasamfélagi, svona kallasamfélagi, ef maður að segja það. Og ég held að þetta sé óholt fyrir alla. Ef við lítum á hérna til dæmis hvernig alla strúktúrin er inn á alþingi, alla þessar prósessjónir, allt þetta sem við erum búin að erfa frá gamla tímanum. Það alveg nákvæmlega eins athöfn, setningaratöfn, við menntaskólinn í Reykjavík og við alþingi, þegar alþingi sett. Þú veist, við erum í rosalega gömlum viðjum. Ákveðin samfélag sem þetta gamla bændasamfélag eða gamla svona höfðingasamfélag þar sem það voru ekkert allir sem fengu að komast inn á þing. Það voru ákveðin hýrarkýjur það hvar áttur að vera inn á þingi. Og við erum að sjá það til dæmis bara í því hvernig við erum að skipla okkur ennþann dag í dag. Það aldrei neitt svona, við getum aldrei planað neitt nokkuð skapaðan hlut frá við tíman. Jólaundabúningurinn, hann fer vanlega út í súinn, fjárlagerðin og fjárlagumræðan er vanlega bara svona bara skýrast að dæmi það hversu mikið karla veldi alþingi sem stofnun, ekki sem persónur og gerundur, heldur bara að þú veist hvernig við erum búin að byggja hana upp. Og það svolítið það sem við þurfum að breyta. Við þurfum að breyta því að við ætlum ekki að vera til 6 mótnana ræða fjarlægjart. Við getum gert þetta öðru í sig, trust me on this. Þú veist, fólk eru að taka miklu flóknæðari hérna ákvarðanir út í löndum heldur en það hvort að fara svona mikill peningur í einhvern veg að þetta fór sig ekki. Veist, við getum gert þetta öðruvísi. Við þurfum ekki að hérna, sleppa því að eiga okkur líf og eiga okkur fjölskyldu og hafa tíma til þess að kaupa jólagjafir. Þetta á ekki vera spurning hvort þú hafir tíma til þess að taka hérna, jólakökubaksturinn alvarlega eða ekki. Þú átt að geta gert bæði. Og það skiptir engu máli hvort þessi konu eða kall. Þannig ég held að það er mikil framför ef alþingi myndi taka sig til sem stofnun og endurskoða það hvernig við getum stuðla að meiri þverpolítiski sátt. Við þurfum að opna umræðuna. Við þurfum að gefa okkur skiljanlegan vinnutíma þar sem við erum ekki að vinna langt fram eftir kvöldi. Vinnutíma búið til plan fram í tíman, kannski 2 vikur fram í tíman. Það geðveikt að fá svona umþabil að vita það hvað verður á dagskrá þar næstu viku. Það geðveikt. Og þetta allt saman hægt. Þú veist, þetta óskipulag sem inn á þingi kemur verst niður á konum sem eiga börn. Út af því að það aldrei hægt að skipuleggja það hvort þú komist á barnaskemmtunina fyrir skólanum þínum eða nára að sækja barnið til leikskólanum. Og þess vegna ég hrædd það að vera konu í stjórnmálum og mögulega spennt í framtíðinni. Og þetta eitthvað sem við þurfum að breyta og ekki bara fyrir konur, líka fyrir kalla. Því að kallar er líka rétt af því að fá að vera feður og hafa tíma fyrir börnum sín, til dæmis. Já, ég ætla að fara að loka mælendaskránni en það eru... Nei. Þú varst búin að býða orðið, já, og svo þú. Nei, ok. Þá ert þú bara síðust. Ég er síðust.
Nei, ég ætla nú bara að leggja orðið belkarna áðan þegar verður að tala sko skipan í nefndir, það væri ekki nóg marga konur í nefndum. Ég held að það ferli allt saman byrji í raun og veru innan flokkana og það byrja með svona símtali eins og til Lilju, viltu koma? Og við höfum nefnilega reynsla þess að við erum nýr flokkur og við höfum prinsip að hafa jafnmarga konur að kalla á listum og það var þrautin þingri. En okkur tókst það núna að það eru fjórar konur í Reykjavík í fimm efstu sætunum og það var bara ekki hlaupið að því. Og þar byrjar baráttan innan flokkana. Ef við ætlum að hafa í öllum nefndum konur, þá þurfum við að byrja þar. En það svo margt í þessu, og ef ég má segja hérna þetta atriði, að við þurfum að þjálfa konur, eins og ég var að segja á það, Og stundum þegar ég að fylgjast með stjórnmálum og stjórnin almennt, þá dettur mér í hug eitt lögmál sem innan heilbrigðisþjónustunnar, sem mikið vandræða lögmál innan heilbrigðisþjónustunnar og það heitir nurse-doctor-game. Það gengur út á það að hjúkrunarfræðingar vita í flestum tilfellum hvað á að gera. Vegna þess að öryggi sjúklingar ógnað á einhvern hátt eða velferð sjúklingana þarf eitthvað tiltekið, þá leikur hjúkrunarfræðingar sér að því að telja lækninum trúum að hann hefði fengið þessa hugmynd. Til þess að það sé framkvæmt að þann hátt sem að nauðsynlítið hér og nú að því að sjúklingurinn í hættu. Þetta þurfum við að aflæra, bæði innan heilbrigðisþjónustunnar, stjórnmálun og hvar sem Við þurfum að aflæra það og við þurfum að taka af skarið sem konur. Jæja, þetta aldeilis búið að vera hressandi og ekki bara gaman heldur einhvern veginn nærandi. Og ég held að við getum tekið undir með henni Sigríði Lillý sem sagði þetta verður ekki stöðvað. Og ég held að það sé kannski svolítið sú tilfinning sem að situr hér eftir að þetta verður ekki stöðvað. Og... Næsta skrefið kannski einmitt þetta að við þurfum, eða þið, ágætu, öflugu, verðandi, núverandi og bráðum fyrrverandi þingkonur, að þið getið líka látið vita af því þegar þið eruð að gera hluti sem að skipta einhverjum konur máli. Að við látum ekki lengur kallveldið þakka niður í okkur og við þurfum ekki lengur að gera þessa hluti í felum fyrir kallan. En ég segi takk, ég tek ofan fyrir konum sem að ákveða að verja tíma sín morgu í stjórnmálum. Mér finnst það alveg feiknarlega virðingavert því að ég veit að það togstreita það baráta á hverjum einasta degi. Og við hinar sem að ekki erum í stjórnmálum, við getum ekki annað en sagt bara takk fyrir okkur. Og það geri ég hér og nú. Þetta fyrir okkur í stjórn kvennatindafélagsins, þá hefur þetta verið líka mjög Og okkur sem að störfum í kvennatindafélaginu mjög gagnlegt og einhvern veginn við erum að því að kvennatindafélagið ekki flokkspólitískt félag að þá hérna erum við svolítið svona tiplandi í kringum stjórnmálin en þessi fundur hér í kvöld hefur einhvern veginn Hann blæs okkur anda í brjóst og einhvern veginn kannski sýnir okkur fram á að og skýrir það einhvern hlutverk sem að við getum haft til þess að efla samstöðu kvenna þvert á flokka í stjórnmálum. Ég ætla að slíta þessum formlega fundi hér en við getum að sjálfsögðu setja hér áfram og mér langar til að ítreka það að það hægt að ganga í kvennréttindafélaginu. Það eru kannski þær tvær sem eru hér inni sem eru ekki félagar. Það eiga þess þá kost
að gangi félagið og þær fá 19. júní tvo árganga til að taka með sér heim að lesa. Takk fyrir.